นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมะโทระตะนะติยัสสะขะญมประกะรณะมะจาสสมเลยกำบังกองอัญเชลีกราบสมเพียงนมัสการจุมพุท ประจุบัยในประไตรรัตคือพุทธรัตนะมวยแพรมรัตนะมวยสังขรัตนะมวยดาวสิกดายคลัยสังขัยแต่ปัณณะโรเกียเจวันตรายาจะอบานาเจอบัตวีปุตเฮียดิอานุเพียเวเนดาวิอานุเพียในเกิดยาตังบัตนมัสการเมียนประพุทธรัตนะจีดามปัณณะนี้ ก็ทรงกาเปียบัญชีบังนอปตรบอปวันตรายต่างหลายต่างปวงได้การเมียนขนมสันดานตะปฏิปกาณากรุปปังจักจัดอรบังโลกปุตตะบารสันยิ่งยงปรองไตรต่างอ้อจึงได้นอปตรบต่างหลายต่างปวงโลกสมบาวีเจเจงไงจับตังปิเปนิตาเรียงเต้า อิตาแปรงเนียงแทมเตสนังเตเสสามเมติเตยมปีกาเทวบัตนมัสการดอสังไข่ใบพลายมอปนังก็ดมเราดาวรุขยมประกาศนาธรรมเพียบแต่ปีประอังนังอรัตเนียนเอาประทอเตสนาดมใบสมได้ประเกนใจจูนจุ่มพวงกลมจางเย็นโยมปุตบารสัตประสัยต่างอ้อ ดำไปนังสดับโยพลานิสังตามนิสัยเชียพลาเรียเรียงคลุนเนียวิริยการนี้คือเจียเรตรัยยุบไงมวยกาคายแพร่ระบบชนำคาโตสะปุตสะกระไรปีปอนแปรมร้อยห้าสิบบุญเตรานังเรตรัยไงปรุพอตีปรำบุญคายกัญญาชนำปีปอนดับ เนียวิเลียกันนี้คือสัตว์เนื้อคลองพุ่มกระสังปุลคมตะโอสระกรีวงคายตะไก่พอได้อาโลกเจียมจักรเตียนประเทศบอลตะอ้อมแบนประรบเทอร์ปิธีบอลกลุ่มรบคู่เมื่อร้อยไงจูนจมพัวดอลโลก เอี้ยมไหมเอี้ยมเอี้ยมเอี้ยมเอี้ยมกำจูได้ทวีการละเกิดยาตะการโลกผังมกครบมร้อยไงหนึ่งไงสายใช่ไหมไงนี้คือบานเก่าสับปะรดไงให้ปรึกษาไอ้มร้อยไงจังได้อาโลกเจียอิสระเทปใดสมัยดังบอลคือเมียนเนสไรเอื้อเยี่ยม เนสไรเอื้อเยี่ยมเต้าจีแพร่ดีเยี่ยมในซับโลกเสียงกึ่มจื้อนังแพร่ดีเยี่ยมพร้อมถังบัดโลกเสียงช่อมนังแพร่ดีเยี่ยมพร้อมถังบัดโลกเสียงกึ่มสรุนเนสเรียงกึ่มเสรียงไงกึ่มเสรียงกึ่มเสรียนังแพร่ดีเยี่ยมพร้อมถังบัดเนสไรเสียงจันดานังสวามัยพร้อมถังบัด เนศไรเสียงนาวีนังสวามัยพร้อมถังบดเนศไรเสียงพลานังสวามัยพร้อมถังบดกัญญาเสียงพลีกัญญาเสียงธนาอังโลกถังอังนี้คือบานประรบเทวิธีบอนกลมรบควบเมื่อร้อยไงจูนจมพัวดาวสวามัยหรือก็ดาวโลกอภพได้กวาดบานเทวกาละเกิดยาตะการโลกของมก เจ็บปีแสนตีก็บานฝรั่งเพื่อบอลมวยอย่างท่อมคือปีที่บอลอภิสัยทั้งมาร้อยไงทั้งให้ก็บานอรัตนีนิมนต์ขยมกะนาธรรมเพียบจังปีปองนี่เราโหดไอรีธนีพนมเป็นให้การอรัตนีนั้นมันแมนกวาดตัดดาวกอดเต้นนะนั่งไงเราเก็บปลาแต่เจี๊ยบ ต่อปลาแต่เจี๊ยบเต้าตามมันตีดังอ่ะดังตาติดก้นรบวลมันรบวลละให้มาทำมันรบวลแต่นั้นโอเคอ่ะก็ฉันก็ทำไมมันเชียประกันโตโอตำนาที่ปลัวสมัยยืมไปจากบ้านนี่เงียบเงียบแต่นามหัวหน้ากับไลน่าต่ำบอลน้าคือกี่ตายแต่ในมุ่งจ้าไปคลาสก่อนในมุ่งตามตู้ดอกซับกอดซูหายตาติดก้นรบวลหรือมันรบวล
bà tham gia thành nế có thể chẳng chăm cả na này môn hết cả na vô sự bật bắn và kiến đạo cột chẳng cả lại khá còn bán đôi nâu cả che nâu cả phụng chân năng cả phụng cha mấy ngày còn bàn và đó còn tê tủ sạp đôi kia chẳng ngày nay đào sọc cẩm na tham gia nó khai tật cai vận tải sọc ní sọc cờ ri vong dương ní cứ tham gia đại ban này môn mau thế này nhớ cứ ba chạm chỉ vật mấy ban một đòn một đón đang à bà tam là tham gia xua ba một chạm bốn tha pì ti luôn khai tật cai dương một đòn hàng tật đây phun cờ sang pol không tạ ô sọc cờ ri vong dương ní đây phẩm an và hai chỉ chia hai sập cờ lô mình chẳng ai nhớ là ngày chia hai sập cờ lô hay tranh về đi thì đi không phải mà đào tiền không khác vì chặt sập phẩm bay cờ lô chẳng khơi tha chặt sập phẩm bay bột nằng hai chiếm đăng phẩm an đấy đó bột đấy ngay đây nhận nhóm kết tấu tật đây khai tật cai mình mềm tôi thế này nhóm và mình mềm tôi thế cứ ngay hay phút bò được sát tầng ớt cứ nấu tầm miên sẽ thiết chứ đẹp là chọn sẽ đáp nước và thơ đừng bông lái bò mà cha bón còn tha mình chọn hiên thì bón phi và ông thế này đầy con phụ ấy phụ tham mà bốn việc sao ý. Mà đang ta tham mà bốn lấy thế đắc sao ý. À thầm à tha sầm khán chọn sẽ đáp rưu mình chọn sẽ đáp cả na chọn sẽ đáp và tham gia chưa tha tham mà phô sau dần na cả đói cứ bất chỉ bàn bon nhận nhở sầm khán thô tê sna bon của sau cả lấy na cả đói mình men sầm khán từ lơ vật hộ tiền lai và rút nó bon lúc chưa ra sầm thật sầm thọ với na nhở và sân bởi dưỡng không yên sọt và tì hà tha chọn thơ bon mua dưỡng không yên sọt dưỡng thơ bon đằng còn nhận nhô mai thơ bàn này miền cái miền vị cha miền chặt để đất thôi bọn đang bàn mình chưa sao mai phật đạo cá mình đang miền lôi chài được dương thế mình đang miền làn chi một tô chi à sợ đây một dẹp một cặp phơi được lâu thế bàn tay sao mai nó cái ách thôi bọn bàn sao rách bia là hạt cướp được khné nhận nhóm vị chia ra nữa bàn chia ra chân thế cứ ao để nhận nhóm miền sự thi chia ra lá đừng sự đập thở phần đấy sao khăn nhận nhóm tưởng á bà ta bong và cha bón quật tu được sa pra tham mát tha phật bò sát tầng ấp lọp lứ ta bong vật chịu thiệt chưa ra lọp lứ đang nhận nhầm nè sẽ đạp chưa ra nè hay mày đá sẽ đạp sầm lên hay mưa mộc mày đá nhận nhầm à nè lứ từ lâu tham mộc cặp phơ đôi cặp phơ phàm là mưa mộc lốp chân mền nè chẳng thế nhiệt nhau bàn triệp bàn score phần niêm hao hay bong mà nè còn nấu khang lén còn tha vật trụ sẽ đạp bật lư đòn nụ tết phần tái lọt khơi mốc tam tu được tua đó là phê khơi mốc tam tu được tua mới được lọt score tròn nè tham gia sầm đai vật thô nơi cam vị thi nhiệt ti ở trong cam vị thi và phun sạch snap sạch cho trong sừng cúng đài ca đam lang đòi bà rút đòi ai cho đâm mình khinh rật trây của xuống thòm ca là sạc nè chẳng hết chạc tam phong vật chút mình phong tu đổ tuốt mình sau chia cầm lạc bê lên nhận nhóm bê khá chạc phong bảy doan bê khá chạc phong si thị ăn bê khá phong lịch bay bê khá phong tô tô co tại bởi phong tu đổ tuốt ở xí ở khá cứ mong pram chật phư nâng cứ kỳ chạc hài cả vị thí bởi phút sạc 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 chọc xuống cùng tại bởi phong vật chút đây là thma sống đây như rõ rất cứ miễn rõ rất rất và cứ cả lăng mong rõ rất rất rồi cam vị thi rõ bỏ thơm ác cứ cam vị thi ọp rung chỉ vết tam cửa lốm và phút được sạc sân à cứ dương tinh mong sai khuôn ảnh rồi nế tinh mong sai khuôn ảnh bàn ca học vật thấm bằng phí phút bỏ được sạc cực mạch chật hàn đại quạt tự đo cốt khlác quạt mình tự đo cốt khlác đồng bấy châu ruộng sầm ráp chiêu máu sai và thô đen chẳng nhiệt nhôm phốt bò được sạch đằng óc hiện chưa đến nhiệt nhôm bàn sẽ đập và thô tê sơ na cướp cả lái nhiệt nhôm ăn thom và ca để ca cha na còn nhiệt nhôm bàn sẽ đập kru thom mê cha na còn nhôm bàn sẽ đập sầm khăn bồng phốt pê để dưỡng sẽ đập hai tá che thô nâng được cả ẩn pê để dưỡng bà để bạt hai tá vì là o tam còn long thô nâng đai được cả ẩn bà để bạt tơ bàn chia phải giáo chia bon của sao đai được cả ẩn chân tê thay nế tham mà đá sầm đai thô tê sơ na kre phí mình đối kre mùi đấy nè nhở
đem chim hán phong nhận nhôm mà hai kre phí cứ mình đối kre mùi tê bà kre mùi ạ thma chả nam sống đánh phê khá là thma sống đánh cả là mong chắc vào miền thật mấy nhà thma sống đánh đâu khoảng bông xa tuôn đồng phúng ta đập rầm phí nửa tí chọc vào miền cả là anh khá là thma sống đánh mà mong chắc vào miền tại bà phí và ấn mình ai xam sập nửa tí chọc bàn tê nên tôi dây khí niệm môn hỏi nhé là ngày phí ấn mình ai cả là mong chắc bàn tê miên ta mà máu rứa mà máu cả la mà máu nó bà ba sầm đây chứ na giang tích na mà máu cả la từ pi máu nắng vậy khi hai còn tha lột nắng máu pìm pinh tê du du mẹ là nghe và chân tha cả đằng tí pi máu á na miên thông ba hết bao nữa thật đấy là ngày ấy chân bà ọt bát cả la máu chọc à chẳng thế to là dương dốn đấy nhớ hay mà chọc tay chọc chương prai sân thân tàm để giả bọt bọt nhiệt nhôm thơ hay nam môi mình bàn sau chia mình đại bàn chụp khnê nhận nhóm tâm để chụp khnê lên tìm môi được chứ nè cứ sầm đai thô chia phải giao thị trán sầm rát vô sai ác không vì thị bọt nít tờ chạm sai chạy chun phụt bò được sát pro sợi tổng ớt để quát bàn sát đạp lưu tam để dạ cam sai một thô ruông chùm này bọn của sao nhiệt nhôm tìm đi nhiệt nhôm bàn bọn của sao hơi bàn chia phải giao sầm rát phụt bò được sát quạt sát đạp tam để dạ này tí ọc rung chỉ vất tam của lô phụt sạc sạc nà chân đó là phê quạt sát đạp tốt quạt bàn bọn vì dương mà xa tiết bàn bọn phì mà chạm bọn để thơ thang ngay đất mà xa tiết rô ấy rùa ban này môn sầm đài thờ sắp nê ở chết hai ban chia phải giới kỳ sắp tam phong vật trụ tiền bê kỳ sắp tam phong vật trụ kê tật tu do panh nhà thâm mật tiên đại ca sầm đài nốt thấy kê ban tật tu thấy ban ẩm nát trời sát bon dương vật thờ này và nát chân chia phải giới chia ra chân thay nê ca sầm đài phi và ông atma nhận nhôm atma bạch tăng niệm ấy nhận nhôm quá lên đấy xong tăng niêm và ông đâu thằng chuyên đầy ở thma và ông bởi niêm hoạt tiệm văn để tao phân vật thi rồi ông công lộ cột lên và phê phí vọt vào tôm vào tay rồi ông chia phê hà nụng thai đây là xa tê khá đông tông chở môi khá điên cứ và ông chả ơn tại hà nụng thai hay này môn tâu ná cứ này môn tâu tiền nâm chẳng thai nhớ là ngài tâu mà nâm chẳng thai của ca nam mau mà đẹp ấy đôi ngài chẳng khai mọi lông á nè ngay chân ban pi nè còn để chơi kia lên nè nhóm chân thầy ní có võ ban để môn mau chuyển mối tam ca ở đất ní rồi bỏ ông lốt mà chặt tiên và thiệt bẩn atma phiền ní cứ chỉ phiền mà hà thầy trên niệm một đi pa lao chuôn cả đa nhiệt nhóm còn nó cột lên bằng pi vạt một tôm một tay cứ chỉ phiền hà thầy miên tuôn để ti chỉ nè chào xua bành hà xem xem đại bà rốt vơ nì về lìa cả ní chia tổng loạt nhiệt nhóm tăng phi bổ ra là ca lo ca na sầm đai phật tho tê sna kre phí cứ tay tề miết tăng niêm được chưa nè ca na ất tăng niêm mình đăng tháp và ông na chia nụ thái và ông na chỉ phèm hà thầy để đó là miết ca tăng niêm được chưa nè chia tổng loạt trâu để xua phật tây tật chất rồi bóc phèm hà nụ thái để ca tăng niêm luôn ta ca tăng niêm nó prom mình prom xăm sạp mình xăm sạp rước ở trong miên mà tệ dược bò sân ông bò dạng na chùm bùa phàm hà thái rước ở chùm bùa bột bò được sát thẳng ốc không phải lìa cả ni hãy lâu xăm rạch nê nê môn và ông chỉ bà hà nội thái mình tranh sát tệ sở nhà và kênh và quân chạc cực và ông chạy chun bột bò được sát thẳng ốc ở bàn chơi riêng phóng tha miên mà tệ dạng nát không ca sống đây và thôn ít xăm rạch nê nê môn xô mạ nô mô tình ni nam mô tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa nam mô tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa nam mô tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa namattho ratanattaya savanti mi khnyom prakaruna som krab thvai bangkum chúng phu con này praharatana trai tổng bay cư putharatana mui thamharatana mui nâng sangharatana mui đau sạch đầy cửa rốt sân khát bạp khlây tệp bản ai ký tao parang maha thay ra sạc vệ chả năng ạ hăng vật đệ vật tiềm y
bản to bản to cho bản pi ca bổ rốt bát nam ma sa ca đề tấu cứ đầm rau ao nhom prakarana tam phiệp nâng chay to nô ca chát tăng rập bát bậc quân nội cha đại bằng ban tăng niệm nhom prakarana tam phiệp ao chư pre anu thai đại miên tu nội tì chăm tài đắc sai chăm tài chay nô pa nhà hà thọ đại bằng ban chát xuôi bậc nhom prakarana hai lô cập bậc chia đại tha tham ma phiệp thằng phi ông nế tâu na cứ tâu thằng nêm hai tết na có đôi chia tâu ti na có lại na có chia pre anu thai hai bờ sân chìm đâu khnông po chia pre anu thai hai màu cáo vừa to tè anu thai đó đá na nhở mình ai tạ đám tu nữa ti khnía bàn thế hai mà giang nế cứ thay nế miền phật miền pre miền vừa na cùng cùng na dương bàn mà đòi trong chia nơi bờ tê cứ bờ tê cam vừa chia dương dương bao đòi chia khẳng thơ bông hái co trong khai khai tờ cao được bao dương cứ bay khẳng thơ bông trong chia khai khẳng thơ bông hai cứ cho rung bờ tôi cho mũi nâng bờ tê Việt Nam và sao vì sao na nhộng hai mà giang tiết phun cả sang phun bà ca na mau xuống xuống với chồng phun mến này nhở và toàn ban chăn cả sáng có vật cung tập phun đa ao tình dây cái này tê sai cả pi ở trâu này nhở hai mà giang tiết ta ca na phun cả sang phun thua hai đâu vẫn và hai chữ thầm phê nhé nói cho Việt Nam từ lên Việt Nam mà tất thân là nhôm đó người bạn mau ấy đằng ngày na nhiệt nhôm muốn tiết hãy chẳng rương tự tu nơi tì bệ hạ nụ thai nếch nhóm và cả na xong tự cho hai tận tâm năng ca tự tu có xong sẵn ông phơ ạ chia sài ẩm phi bởi côn bởi chá bệ mạ hạ thai và sân bởi nhóm và cả na bàn bộ sài nợ bà nhà hạ cam để vọng bàn chào xu mật bàn chú bà lua mình trao tam krat kram vô thảo vát rô bọc bệ sở ma sam phốt nốt xong bà ông mê ta chui bẩm phênh bẩn thang ở nhóm bà cạn à phong nê mùi mùi tiết bà sân bà xua hái chlai ọt ruôi ở chân sông vi tử vinh thơ mà đa bà thô đai bà phút chá mê chá nê dương bà ông trung tra sầm đai hay bà đa sạch thang tục mò nốt cư miên rô hốt tạo đo phẩm bây mơn buôn quân bà thơ mà khăn hai tên phẩm bây mơn buôn quân bà thơ mà khăn nê cư miên tay khăn ông sầm mây bà thơ ông cùng nâu hai nâng cao ai cào mau và hai chia phạm của mui rồi cho nam tại phần nó đại miên thì khâu sang che chăm tốt chuẩn niên tiêm phẩm bay mơn buồn quan và tham ở khăn ri ai sợ mai phải cho bạn đi nhận nhóm phẩm bay mơn buồn quan và tham ở khăn miên tai nổ khăn ông sửa phâu cầm pi và tai bị đọt tiêm mười rồi đọt các ba tại phần nó ca sập xa liên sốt tận tinh do mà đại nổ khăn ông khu các ba lắm cư miên chuẩn nuôn tạch tôi đôi đang chỉ tìm phẩm phật đôi cho nên khăn ông ở khăn này cứ đau ở sai thác nhom và cả na tham phiệp miền ca điền sâu tại tôi đuổi đang mình ai che sập cột tầng ấp và sân chia nhom và cả na bọn cha xu mà hai trăm đã cả lại na để mình che sông về từ về nâng và nâng miền tây pi kho nâng tê và sân chia và con bị cha prom và tiền phô đó là chia sai đằng pi và cả đây mà đó nhom và cả na nốt nhom và cả đó na nâng từ tua tua để tê chia bệ hạ nội thai rong chăm triêm luôn đòi sợ bài rì rì khi nông ca đọc sai nó bật ná đại phật quân mà chắc chọc xuống xôm ạ nông mô tình yêu ta xa hàng vệ trở năng hàng sật thoa nhóm phật cả rồi nà bàn sử đạp nâu vệ trở năng vô cực biệt rộ bóc bệ hà nụng thai cư yô prôm đầm bấy nâng sầm đai thô chia thăm ở đá nhận nhóm ca sầm đai phật thô bệ hạ nục thai bệ hạ hà thai được chân ép mình men chỉ ca tranh cha rồi viên kia này kia thế cứ chỉ ca xoay rốt nâu đầm nọ sai đó là o sầm ráp phút bò được sắt nẹt cửa rốt ra nó bắt không mà sạc sàn mà giang đau nia về liệt ngày ní cứ dương phở rốt vì thi bon mở rồi ngày chun đau lục ta ba sọ cầm chun đại thơ ca là kệ đại gia cướp mà rồi thế này con trai prosay nhiệt mất tổng ớt miên vì dốt sọc sơ đai thơm ở đá ca na prot prang mà nung chỉ ti sở lanh vào dưỡng tay để dung sơ đai dung của dung sơ đai của sơ đai bê vì lia đại chụp dung còn đâu để nấc khơi bê nốt âu được bọc nhâm thuộc phơ ni
เอาระบบខ្ញុំគាត់ធ្លាប់និយាយថាអញ្ចេះអើរបស់ខ្ញុំគាត់ធ្លាប់ប្រាប់ខ្ញុំថាអញ្ចេះថាអញ្ចឹងចឹងទៅយើងជាមិត្តភក្តិម្នាក់ខ្លានៅភូមិផងរបងជាប់គ្នាជាមួយដូចគ្នាញាតិញោមកាលណាបាត់មនុស្សណាម្នាក់យើងតែងតែសោកស្ដាយដូចគ្នាប៉ុន្តែឡើយមនុស្សនោះធ្វើឲ្យគេស្ដាយណាញោមបើធ្វើឲ្យគេអត់ស្ដាយក៏គេអត់ស្ដាយដែរ ຈັ່ງບໍ່ຊັ້ນຊິມະນຸດລະອໍມະນຸດຕຳຕຶມມະນຸດນຸດຊິມະນຸດໄດ້ຍຸດໄຫດຜົນຄູມັນກູເປດໄດ້ສະຫຼັບໂຕໃຫ້ສະດາຍໂຕໃຫ້ສະດາຍຫຍັງໃດອົມນີ້ກະນົ້ຮູ້ລະອໍນາຂ້ອຍບານປະໄສແຕກຕອງຈຸມួយກອດຕຶບົນຕຶຕຽນໃຫ້ສະບາຍຈຸມួយກອດພະພິສາສະບາຍນະເປດໄດ້ບາດກອດໂຕຂ້ອຍຫັກໃບໂດຍຊິບັດຕີປຶກສາຂ້ອຍມື້ຢ່າງຖົມກະແຫນ່ອັນນັ້ນຍັງກຶດຈັ່ງນະ ពេលដែលបាត់គាត់បីដូចជាបាត់ញាតិតិធមមួយយ៉ាងសម្បើមសម្រាប់ខ្ញុំយើងមានញាតិល្អអញ្ចឹងហ៎ចំណាយកូនប្រុសស្រីភរិយាចៅប្រុសស្រីដូចគ្នាប្រាត់អ្វីមិនស្មើនឹងប្រាត់របស់ដែលខ្លួនស្រឡាញ់ញាតិញោមពាក្យមួយចងក្រងថាកម្លាំងអ្វីមិនស្មើនឹងកម្លាំងកម្មក្រៀមក្រមអ្វីមិនស្មើនឹងប្រាក់ប្រាត់ ត្រង់អ្វីមិនស្មើនឹងដូចបន្ទាត់ផ្្លាត់អ្វីមិនស្មើនឹងផ្្លាត់សាសនាបណ្ឌិតថាព្រាត់ក្រៀមក្រមអ្វីមិនស្មើនឹងព្រាត់កាលណាព្រាត់គឺវាក្រៀមក្រមទាំងយើងទាំងគេញាតិញោមញាតិញោមដូចគ្នាចំពោះញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់កូនម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គអស់លោកញាតិញោមក្មេងចាស់ទាំងអស់កាលណាយើងព្រាត់មនុស្សណាម្នាក់ក្នុងគ្រួសាររបស់យើង អាត្មាមិនជឿថាពេលដែលប្រាត់ទៅយើងនាំគ្នាសើចទេអាត្មាមិនជឿទេបើប្តីប្រាត់ប្រពន្ធប្តីត្រូវកើតទុកមារយៈតែបើប្រពន្ធប្រាត់ប្តីអាចប្រពន្ធនឹងយំសោកអាឡោះអាឡៃចឹងដែរបើប្រុសសើចប្រមាណទេមួយខែពីរខែយកប្រពន្ធទៀតដែរហ្នឹងហើយតែបើនិយាយបែបរៀងស្វិតមុខបន្តិចមិនចឹងយល់ហ្នឹងហើយរៀងក្រៀមក្រឹងចឹងទៅនឹកតាតា นึกแต่ใดสวามัยได้ทลอบนៅรวมรวมประสรัยระเวียงគ្នាนึ่งគ្នាจังกาณาปรอดอไว้ใต้จะสดายจังอปุกมะดายปรอดกอนปรอดกอนใบโดยชื่อมนุษย์ชกวดนั้นพระองค์สงสัยปรบเลือเนียงบดายจ้ากาณาปรอดกอนโดยชื่อมนุษย์ชกวดจังมะดายอปุกยืนโดยគ្នាครบគ្នាทั้งอ้ายญาติโยมมีกอนมาให้บ่าปรอดกอนนู้น ហាក់បីដូចជាខ្លួនឈួតអញ្ចឹងទៅធ្វើការរៀបការទៅស៊ីឈ្នួលគេទៅស្ទូងទៅដកទៅលិរីលីសាច់រែកពុនសាប់គ្រប់ញាតិញោមបើទៅឯកន្លែងធ្វើការកូននៅឯផ្ទះដឹងតំណែងថាកូនខ្ញុំនៅជាមួយគេអារម្មណ៍ធ្វើការមិនសូវផ្ដោតនឹងការងារប្រមាណទេមិនសូវផ្ដោតនឹងធ្វើខ្ញុំគេប្រមាណទេណាផ្ដោតមកលើកូនខ្ញុំតិចវាឡើងលើខ្នល់ម៉ូតូបុកទៅវិញឃើញទេ តែបើទៅណាទៅណីលងទឹកលងអីណាទៅអញ្ចឹងហើយចិត្តជាលោកឪពុកអ្នកម្ដាយគឺតែងតែមានការនឹករលឹកចំពោះកូនដូចគ្នាព្រោះតែងតែស្ដាយដូចគ្នាចំណាយកូនប្រុសស្រីទាំងអស់កាលណាព្រាត់លោកឪពុកព្រាត់លោកម្ដាយក៏ត្រូវតែយំសោកស្ដាយដូចគ្នាព្រោះគាត់ធ្លាប់ឲ្យដំបូលមានយ៉ាងត្រជាក់សម្រាប់យើងមិនអញ្ចឹងញ៉ដំបូលមានពីរោះសម្រាប់យើង យើងបានដំបូលមានគាត់ល្អល្អបើយើងមិនបានដំបូលមានល្អប៉ុណ្ណឹងមិនមែនយើងមានដៃមានជើងមានត្រចៀកមានច្រមុះមានដាតមានកាយមានចិត្តទេញោមដោយសារដំបូលមានដល់ល្អដោយសារការបង្កើតរបស់គាត់ឲ្យយើងមានដៃជើងអវយវៈហ្នឹងឯងហ្នឹងយើងត្រូវអរគុណគាត់អញ្ចឹងណាពេលដែលយើងមានវិលាននៅយើងមានឡានជិះយើងមានម៉ូតូបើកយើងរៀនចេះអនុបណ្ឌិតបណ្ឌិតអីចឹងទៅ តែខ្ញុំបានចេះប៉ុណ្ណេះមានប៉ុណ្ណេះសុខប៉ុណ្ណេះតែខ្ញុំបានមកពីណាអានឹងគិតអញ្ចឹងហ្នឹងមិនមែនបានមកពីខ្ញុំខំប្រឹងទេអានឹងប្រឹងវាផ្សំហ្មងប្រឹងឲ្យប្រេងវាផ្សំគ្នាហ្មងបើឃើញវាស្នាស្មោះមិនត្រូវបោះបង់សេចក្តីប្រឹងគូខំព្យាយាមពេញទំហឹងអាប្រឹងឲ្យប្រេងវាគូគ្នាយើងដឹងតែអញ្ចឹងហ្នឹងប៉ុន្តែបើអត់មានឪបើអត់មានម៉ែតើយើងប្រឹងអាម៉េចញាតិញោមមក ចេញពីណាមកយើងកើតពីណាមិនកើតពីគល់ឈើដូចព្រះហ្នឹងដូចទេវតាឧបដឹកឡើងហ្នឹងទេវតាឧបបាទិកកំណើកើតឯងយើងអត់ទេសិតតែកើតក្នុងផ្ទៃអញ្ចឹងបើអត់មានឪពុកអត់មានម្ដាយមិនមានជីវិតរស់នៅហើយក៏អត់មានពេលវេលាមើលពន្លឺព្រះអាទិត្យ
bây về lia thì dây cho cha khnì là viên khnì là khnì đây trăng năng hay đây bằng ca thà ao dương thằng ao khnì này ảnh nát sờ lạnh quạt tờ ảnh nát sờ lạnh quạt quạt nâu ruột cái đây quạt slap cái đây cứ tay để prai chặt môi thà ảnh nát chấm phô quạt đăng côn bạc quạt giang sờ nằm tân tay bờ sân dừng phăng phay chấm phô chặt mà đai ở phúc mà lỡ chặt côn pro say từ lỡ chặt mà đai ở phúc ạ thưa mẹ chưa thầm ở đây ở phúc thấu tầm miếng chật ngôn mà lơ cồn tai con môi chùm nuốt chật xa tầm lơ mà đây ở phúc chưa đành chăng ấy nhôm ạ nè ngài thầm ở đây cha lông này dây thạc đô mật lý vì tay tầm miếng tọ hay nàng niên con dương mà phúc bê khlác con khlác về thấu xa đại dương đấy nè bê khlác mà ông mai slap ấy ở khlác mơ ngay mơ bê tại trong chân ám mình chạy một đất mọi mái khlác như chừng hay hốt đại lương chăng ấy nâng ai hỏi tầm mơ khai mơ chân em mơ thế ngay tớ ọt ế chông mơ khó mọc áo á chông chờ mơ khó mọc mai ọt chê tớ hai khó mọc mai mọc áo nâng ai ý ơ chừng hay tớ ai mấy kì cục khía ca chân em nâng đấy mình chừng hút ọt tớ nâng chá anh đang ngay đầy dương tầng ọt khía dù chờ lắm dù khó thành chá thôi mà đá thơ ma phải chia ở nhiệt nhôm dù tịch bà sân chia chừng rây rốc mèn chân em chông khía quạt tớ slap chông chờ mơ chân em côn mèn chắc mà cao quạt cao mà bởi trong chân tay mấy cái quạt châm dương bàn hồ hiên miên chỉ vất mình chả bàn miên tay miên chương miên muọt miên ấy dây to kia cả bởi quạt đang bởi trong chân mình mua co đang bị kênh mọc liềm bóng mình chả bắn đời xa quạt sở lành cô nâng bàn quạt châm ấy cho dương à tầm mơ cru vay à tạ bạ tia và bê mọt spê xí chú ạ spê nâng ngay tầm mơ cho mơ la ngố à tê trong chân em à cóm má cầm vô má và má ở ôn ai chư tắt tắt chết đạch cho cầm vô tờ phết á tại vô tờ phết ấy nó chư tà mà tốc ở ôn đi tốc ở bong á đặt tờ phết hời hao phết hao ấy mà bớ ấy công tập các bài ni lưu đời chân cầm ai mà ơn má nè nhổ má ni lo chiêm phong đọ cho ca môn phong hổ mơ côn vô phây cho côn anh mùi tiết bạc tờ ná xua côn bong xua côn ôn má hạt bòn rửa ôn vì ạt màu thế nam mà ấy vua khoai trong chân nằm dưới môi mà ấy khoai vì ngọt môn mà ấy hiền màu thế chắc nghe nhờ dù dù tất kết ở hướng trong chân nằm cái ạt màu khoai ngọt môn mày ấy nhất nhôm kết bị cha na từng ọt cái nè mẹ đặt mà sao đây áo như mọc tê nàng tích thấy bốn lộn mọc vì bình mà sao đây áo mẹ tê mọc tê vua tê sá ca tù miên priên và đào chân đỏ màu tê nó tê phép ở nhóm ở dùl đằng ọc nè còn vào đây tầm mơ mê phê với lia mơ khai mơ chân áp còn là chồng khí ọc thơ bọn mọc mài đài đó ấy môi tiết phải trong sầy ma môi tiết phải trong sầy ma bà tha cho ăn chân áp cho ăn cả lá mình chơi tôi cho ăn vọt nè ngài ọc chơi ở lưu sko ọc chơi ở lưu phần phiết đây chùm nưa nó mà đăng ban mà phỉ ná thơ má chứ ta mơ bật tay với đọc cái luật ma hiểm đó mà đăng bạn gọi là tham mớ đó đồn toàn khơi như thế thả trong chân em khá đi tập ở trong giới ma nó chừng rầy á chứ mấy tập ở trong giới ma chừng rầy với cả trong chân em khá đi á nhớ nè thầm mà phải hợp nhôm mà bây giờ mà xam phút mến lúc mà cha khúc vào ống lúc sốt từ khu cha đi ca vào ống vào mát vào phân vọt sốt thóng cả lãnh chỉ doan tao mến á sốt nẹ khát tăng sốt mèn cả lèn sốt bạc thiết tăng sốt họ thể tăng sốt thể nào sốt mà họ tao chạc sốt dệt tháng trăm mà cha đầy sốt bọc cô nát thơ lọ nhiệt nhôm thở vô chẳng á bọc cô nát thơ lọ pel nó chỉ pel mèn cô lọ pel nó chỉ diêm lọ pel nó chỉ nét khát rất lọ pel nó chỉ pel miên à rút rẽ xmay đỏ lọ coi nhỉ chắc mà đây là ngày nắng ở tì hoa nhiệt nhôm thở mơ cừu tì tì ạ ấy ạt bà nên là ngày nắng thở chừng rái ạ nhiệt nhôm thở mơ cừu nè ngày nắng thở chừng rái ạ ạt bà nè cộng đào trên viên tuần na tuần đây là sót chừng rái ạ bất đắc bệnh nhiệt nhôm đang để chín năm đắng đạp phong vật chút giọt lưu ria say chín năm rồi bao ăn lột nẹt ngày ni lẹ cho giang tật đạp hổ hành lên tránh nhà lẹ cho ria say ngày nắng hạt hiên từng dây hổ ở nà đây từng o bất đắc nhiệt nhôm vô pê đang tật phơi bẩn nhiệt nhôm phơi ở sẽ cái đây là o nhiệt nhôm phơi là o là viên khnhi này khnhi phơi là o là viên nẹt nó phun pha là bong cho khnhi nhiệt nhôm đạp ba của sang nhiệt nhôm đạp thôi nhiệt nhôm sờ ma tiên sơ nhiệt nhôm phơi ca sa mà kí khnông phun ta chừng rái rồi mình chừng rái nhiệt nhôm mà mới chay mới chừng rái mình chừng rái mà thật đăng ngày đăng chừng rái nhiệt nhôm phơi bon về chừng rái à đăng ngày thật chừng rái đấy mình chắc
chắc là nhiệt nhôm từ tiên mà là o nè thì xây chenam khyom ngày khyom mưa tôi là phụ ở tập đáy cọp chồng nào nó chenam khyom để xây khyom phụ ha là o nè ấy bàn để xây là o đặt một tô con tô bạc mà ngọt mới chứ nè ngay mua mà lâu chưa mà lâu lùm mấy cái số lắm mẹ lẽ mà bà vào ngày mình mới được con lá nè vò rồi bắn rồi dân dân đang đằng ngày đang đi xây lót đạn mà vò mà rồi hóc mua là đâu mà rồi chặt mà còn to nè hay chầm mơ mơ đó là phê chân tớ ta đi xây lót mình lót là phê loạt lớn nè chầm mơ ta lót mình lót nên nhiệt nhôm mặt đắng à lâu quá tiêu và lâu bạc mà tô mua còn to sệt mà ngọt mà nè ngay bà sọc nhôm đắng ấy bà sọc bạc ma kinh dây chân người ta ấy à đi bạc còn to mua sệt mà ngọt hay bà nẹ nồng phê kinh dây chứ thằng bạc một tô con to thấm sai cái bài vọt làng ca bạc con to ha đi pe ca là mét và muôn mà chết đi vọt một phút nắng nẹm pin cái dây chăng đây nhóm nắng ao ta mà chết vọt một phút đây lo hồi đó là ngay nhiệt nhôm vọt một phút nắng à mà chỉ cắt năng chân tê tật dương thở kết mình men lơ đi xây cho chị ta cho nam dương tàu thơ bon vào trong sợi má tàu thơ bon rót lại trường hải đấy nhưng mà tham chi cát năng chân tê tật dương thở kết mình men lơ đi xây cho chị ta cho nam dương tàu thơ bon vào trong sợi má tàu thơ bon rót lại trường hải đấy nè nhở rằng ai thơ bon cứ thơ dịch đây là ở mấy cái hào thả bon bon cứ sự phiêu vẽ nát để xa pra sự cha nó cứ được sao mong chẳng lại chờ nhé san tàn năng phụ nà tế sao thế tây tế chia phò nhàng sự phía vẽ ai ná để xa chùm ra chất ở xa sự phía vẽ nó lộ ôi chú mô thật bọn đàm bành nhá trẻ rí bì chà đà ná rí ổ rốt hẹt phá lợi cho bạn luôn nó khá nông mà hai bà tê tiền bồn khá nông cầm bì bà trai bày đọc lấy đọc vào mũi tùm bò bì rối học sập môi nhận đúng thì dây ông bì mà hai bà tê tiền bồn nào dương chư hãy thử được bà cóp bành nhà không hà bà tê tiền buôn nắng lô sầm đầy tì môi bảo sân chia ong thơ mà cả thức để lốt lang sầm đầy thở lốt ban sầm đầy trap nhiệt nhóm thà hạt má bàn đắp bị bè phút toa thà thơ đó bà bè phút dàng ní dàng nô bà ong lô sầm đầy chẳng á chẳng thơ để lốt thơ mà cả thức sầm đầy nô cầm áo bạc để sạch đắp sân tà thơ nô sầm đầy trên bì phút đầy ca men rư mẩn mẹn hả đăng chè tên để sạp chọp hời còn bạc để sai tà ca sầm đánh bỏ lốt chia ca sầm đánh mần trầu vô một trẻ rít pi cha đã ná bán cho bạc luật nâng hai bà tê tì mùi mà hai bà tê tì phi lô sầm đánh thà bỏ sân bảo miên khăn ông vọt nô chia lốt để bua du chân nằm bua hồ tiêu là bay chật bằng buôn bua màu là hôn màu hay mà sầm đánh thơ sầm đai khó mình men bà để sai ra mình chưa lâu tệ hay còn mình men thử chưa từng xong này tôi là dương sẽ đạp hơi che bịa vai trở nặng nô hơi nhuốc một lần tay xua kia rồi biết bà hù sốt nâng bà hù sốt phần thiện kia ta và ông sầm đai chẳng mẹ rư mình men cả nốt cứ chỉ cá đỏ cửa mà bà tê tì phi cứ là bay thả vọt nô chỉ vọt đè chỉ nét sắc xa điền sốt rồi trông đâu vì nấy cho ra một chuyện kê, thò á cho ra một chuyện kê. Màu xong đây thò ở nhiệt nhôm sẽ đạp. Còn á, còn an chưa ta ếp, an vọt nâng nẹ chè đằng cho ra. Vọt nâng nẹ riêng thò á cho ra. Màu xong đây thò đang ở đạp ở kết mẹn thề. Sẽ đạp bàn. Phần tay mình toàn chưa tàng sẽ đồng thề. Sẽ đạp thá vô một phần phiệt. Pì cha đã ná, xua nẹ vào hù sâu. Ta phóng xong đây, anh chắc mẹn rư cỏ ọt. Nâng mà hà bà tê tì bày mà hà bà tê tì buôn sở đọc nè vọt môi nẹ chê chân vọt nâng bùm dù chiêng kê vọt nâng miên thò a chê chân chiêng kê có một mến chưa tàng sống khoạc bị bánh nha bị cha đà nà đài thế nhé chắc mà thầm bà chạy mà vinh thạc bà sở ma xam phút một mến bà đi xài cháu chùm phút một cốt đài ban chê bị cha đà nà sẽ đập hai bà đi bạc hai đồ dương bị cha đà nà tết bà ở dương chưa tại chưa dẫn mách thở đại bà khóc đại bà nhà nhẹ nhõm trẻ miên bà nhà trẻ rít vì cha đã nát lăng phai hạt phao sẽ đạp thô được mà thằng đây chứ nghe nhiệt nhôm sẽ đạp tới cả lấy nam mà lõ nhiệt nhôm của vật chào từ ai cả lấy na lõ nhôm trẻ rít hãy dùng một túc nòng chặt vào nhiệt nhôm và rút ra để bạt tam cả nhé hãy đưa cả nhôm sẽ đạp bay xạ xua của hồ sâu ta và ăn thằng đây chẳng mẹ đưa cả ớt ta và ăn luôn thằng đây chẳng mạch la thằng đang tự kết vì cha này chắc này nhở bạn đã miên nè, khá là cái thao ở thơm đấy nè
Ất mà tì mà để dịa phê nâng miên cả lại anh khác cái tha chê đây. Mà thưa bọn muốn lô cả cả đa mong bằng chê đồ thưa cha. Đúng chăng ạ? Hồ lô nâng tì hạt miên nông cả phi. Mà Ất mà tì anh dây hốt mọt chăng ạ? Dây cắt thì nhu đôi chi một tô mình chăng? Phải hạt anh dây ta chi một tô con tô bà man nè. อันนั้นគេនិយាយឲ្យស្គាល់ភាពក្នុងសង្គមនិងខស្គាល់ភាពក្នុងពុទ្ធសាសនាប្រៀបធៀបទាំងផ្លូវលោកទាំងផ្លូវធម៌ឲ្យយើងយល់បើយើងទេតាមកពីដែលយកប្រត្រៃបេដកយកមកអានតោះគេចាំគោលធម៌គេយល់នៃសេចក្តីគេយកមកបំបែកញាតិញោមណាហើយបើយើងទេតាមវោហាក៏តែគ្នាអធិប្បាយវោហាថាគ្នាទេអត់ត្រូវកពីណា hay chẳng là nhiệt nhôm vô lại và thạc tê tam tầm nào tầm nông an tư vô tớ nhiệt nhôm ngụ ở lớn đó mình chá của dương ở lớn sẽ đạp thó chặt ngụ đây nó nghe chặt chặt hỡi nó nhóm dù máu ngụ ai nắng ai chẳng tiệt mà có phải chẹp phần năng ở nhiệt nhôm vô tầng ọc ni cầm ai có được chân nằm trong ni mình hiên thôi bôn ở mai ở đây hay chôn mà không phải thi bôn dương đó mà rồi thế ngay cứ nức khơi nó côn bọc quạt nước khơi nó ẩm nát cái ca thơ đỏ dương cực nề hãy ngày ní cứ miên thơ áp phỉ sai à lâu ní chọn bà kênh dùm cua bà nụ thai khả đầm này ai nóng phải cả là màu chiêng hả lịch nực khơi nè ngài chân tế bà kênh thơ nụ thai đồng bày chui bọ sài nế bọn áp phỉ sai cực cả lại sọc bà ông hàng sọc bà ti sọc nhóm gần ná sọc tràm cọ sọc lê sọc cả đi vông chẳng ca thớ tay tầm miên phân phía khóc nề bắn tay hướng trong để tha chia vô hệ bột thẻ xạ sở đây mà táo ạch khóc tế thẳng ná có thể sẽ anh chân đài chẳng thơ áp phỉ sai khá này giấy tôi chưa sầm manh nhà nụ thái áp phỉ sai áp phỉ sai tay áp phỉ sai đang phía xa ấy trai chẳng mạnh hay cái thơ đồng bay ấy khá áp phỉ sai đang thơ vào man múc vào man cương vào man giang nâng phải chia ạt ở đây nây sẽ đây ai là mom sẽ đạp vào kênh con chắc cúp vào ăn chạy chuông nhiệt nhôm phút vò được sạch tầng ớt bàn sẽ đạp chẳng đầu tiên đi thóng bàn sẽ đạp tam để dễ phong vật trụ phong xong rồi đặt nên để môn xong ạ nằm mô tình đi phân tê maha thê ra bò phật pra maha thái đô chùm ràn sa thù vô nhân nhôm phút bò để sát tầng lai ni và lì ở ca ní kê bàn đo xùm núi nè nhôm ná hãy lô thà chọn lịch mà là tên mà là anh miền ấy vợ ông đặng mà mau còn lắm là anh có ban đây nhưng cái nãy chăm chồng khỏi cho mình tích miền ấy tàu vọt rồi cái điên à tàu hót ở giang rồng phơi á nó nhầm đó ở đây thế ở bàn nhà à lâu đây vợ ông ban chào xua ơi nhầm phải cả nát mà phía bình che ẩm phía rương á thì sai đại dương hao cướp cướp kia tổng á phía thả á thì sai á thì sai nên nhiệt nhôm mình bán chia phía xa khám á tê phân tay dương hao cướp kia chia phía xa và lây tê mong phê á phí bốc bốc bát sẽ chạm thiết nổ vốc và chạy á phí kì pra thả ở đông cây lên lướt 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 lên sẽ chạm kì pra thả sau sớp kì pra thả lướt đồng căng hai nâng nổ vốc và chạy là nổ vốc tàu chia ở các bàn tàu chia á phí xe cả pra thả ca lướt đồng công lướt đồng căng ở cùng khu ai cày lên ai phở xa ai miên thiếp ở đồng ai ban khu chỉ ti cửa rốt xa ca ra bồi chia này phải chạy chuẩn nhiệt nhôm cốt bò để sạp tặng lại rương phí thi hạ phí xài cứ dương miên mò tăng phí du yên à mà hai nhiệt nhôm cái ông phi sở mai phút thật ca cái ông phi bỏ ông chôn can phát được phiên theo lúc nợ prai tưởng lai lúc ban phở rốt phơ vị thi bôn phút thiê vị sai đôi chia miên phở ba thò mía sao có ban phơ phút thiê vị sai phải chạy đây thêm phở bay mơn buôn phuôn chạy đây nẹ khá kì háo thạch lòng cái ông tiết mà đo sở mai ca phát nịa cả xa nợ thai nâng phở ba trong mì lấn co thua ban phơ phút thiê vị sai thuật phơ ạ phỉ sai nâng đôi kia tổng o chuộp hồ hai rồi hốt mà đó sở mày cá ba chụp bọn nè vân tay tăng chụp nói tổng o nè mình mến chìa phút thay đầy ca bà nhát thả bốc cô tặng lai ở nà này mùi bà sân bảo dương trong lước đồng ca nở vầy mùi trong lước đồng công đồng ca nở miệt đa vỉ đa
Chăng lược đồng công đồng ca nâu của Phật tử rụp. Chăng lược đồng công đồng ca nâu ở thể thiệt. Ở rư co thư bôn xlong chả đầy hái bẻ Phật phản nhạt. Thà trâu tà thư ạ phỉ sách nô tê. Mình mang tên là nhộn. Vân thầy hết ở vây cờ lục đập rai tưởng lái. Lục riêng châm ở miên phỉ thi ạ phỉ sách này lá. Đàm bay ở dương tổng ọc nia. Skoal dô lòng phi côn đồng lai chồng phua bộ cổ. Chồng phua vật thâu tưởng lái đại dương miên bổng non nâng cổ rốt phran ở bạc. Hai áp phí sai đại lúc nở phải bàn tròn tròn bàn ở riêng trong sầm đáy. Thả miên phạm già. Tì muối phụt thiếp phí sai. Cứ áp phí sai chồng phua vẻ phụt thở rút. Ông thầm mây. Đại dương bàn chiều mộc. Tì phí ri chia phí sai. Cứ dương lược đồng cao nâu. Bốt ở đó bọc và đi chi ông nà mùi áo chìa sạch chùm nuốt sạch ông môn rứ có lướt đồng công đồng cao chùm vô bộ khu nâng mùi áo tâu chia phê rì chìa chìa nẹ cổ rục rông nọc nông quật tê ban nây sạch đây thà áo ban chìa tí cổ rục sở lãnh phát nể bát chia một lúc đó thở chết đồng bọc và chia nổ riêng tù tiêm phở tê nọc nông ảnh hạc hẹt ni chùm vô rì chìa phải sạch mùi tiết xa mai nhạc phải sạch. Sa mai nhạc phải sai nế cử dương ác phải sai lược đồng công đồng cầm chung phua rút thoát ở phục mặt đài giữa rứa co chung phua ác thề thiết cử chấm rồi bó ở phục mặt đáy đai miên của nô bà cà ra rồi hốt ta đo lược đồng công đồng cầm chung phua quân rồi bó cử ô bởi chia dìa cha để lúc lạc bạc bằng chữ vật tấu hai dương dốc rút thoát ở đây dương dốc chấm rồi bó lục nạc tổng ác nụ ở đây dốc mốc đồng bấy chia ca cử rút răng để bắt rồi bó dương to tập ngày cầu môi tiết có là phô ta phải xài có là phô ta phải xài đến cử dương ạ phải xài chồng phúa có là bóp có lẽ thì đà cứ dương hao cho sầm anh hao thà à phía bị phía rứ có hao thà à vía hát vị vía hát mẹng cổ cứ mẹng cổ chỉ tí nòm tâu nâng mẹng cổ chỉ tí nòm mộc ban nay thả dương cho xài chiêm chửng mũi nồng phui phung vung tờ câu na mũi bà sân chỉ dương pro tập cho phui phung vung tờ câu chửng mũi thằng câu say đập bay ở câu say đốt đo mèn cố lại dương dương cọp đo mèn cố ở thang câu say vậy hai điệp trăm phỉ thí tờ tam tờ niêm tờ lót và bắt vào phi ni khai mài dương ni hao thật con là phật ta phỉ say cử a phỉ say chửng phúa câu pro câu say ở ban chỉ tu sẽ có và mấy phe gì mũi tiệt chết tại gian nhĩ phỉ say cứ mong phi phía thầy chê thầy dài nhé đừng ác phỉ xài cứ ba nay thầy dương lướt đồng công đồng cám chừng phúc phải chạy đầy phải chạy đầy chẳng lại đại dương riêng trong chặt chạy đồng bay ác phỉ xài miền thiết ở chạy đầy miền thom ở chạy đầy ô tê sẽ cạn chạy đầy bạ đại khá chạy đầy đại chia chạy đầy cua chạy tí cửa rốt bồi chia đồng bay dương tổng ác nế nẹ căn của Phật Sát Nà con tay nó không ở ca nế cơ ca cửa rốt văn ở bát dương ác phỉ sai chẳng phua vật thốc tì giàng tì mùi phút thiê phỉ sai cứ ác phỉ sai chẳng phua vật phút thở rút ổng thamay đài lúc nạ mẹ cha đàm tiên phật thiên đàm bẩn lúc bàn chiêu mộc hai lúc bàn miên sật thiê chạc la tình mộng phì kê hái do mở ác phỉ sai đàm bấy ở bàn chỉ ti cửa rốt sạc ca rác bầu chìa con tay trong xua thạc bở sân chìa mật bàn thơ phỉ thi phút thơ phỉ sai sai chê dự khô chia yêu hệ phút thơ sạc dây mặt đau đôi lúc ở cha non sôn banh mênh nắng dương thoai bổng cúng bàn bốn rư của bàn bạc nói trong phải chạy nhiệt nhộn tam phật tử ca thơ phật thiê bị sai con tài ở dương tổng ác nghĩa cẩm nát là không chấp thạch chấp vì phê nâng tâu dương tâu cổ rốt chẳng phua của phật tử nâng nghe ca phải muốn đại dương mình ban phật thiê bị sai dương tha là bỏ nâng về nâu tận nát tận nay nâu chỉ riết chỉ phơi của phật tử và sân kia chiêng kể chả lại dương tâu nâu cả lại kể chả lại này nhở thôi mà đã chiêng chả lại muốn đồng ban ở tâu chiêng của phật tử đó át cái lăng đau cả long của miên cái chuôn của miên cái skill này cái miên skill chỉ mọc của miên đấy này nhở nhang ở trong dương cơ thao vật thọ nắng nâu chia sẩm anh nở lai thấy thứ ba tay chỉ rụp phật vân tài mà sân chỉ dương miên thì đây chỉ là lan này nhở dương mình ba trăm ba trăm điệp trong phật thiên bị say say chơi giờ có dương thay bằng cốm cỏ cốm tại bàn bòn đài ở chỗ hai đây bật đăng thành trang hai nâu tại bàn bón trăm bách điệp trong ở lửa vô lửa ấy thà thơ đi đầm bay bình chạy sở thiê tật chất rồi bao dưới bật thêm rồi lửa năng to tổ tiên đầm bay ở cực lẹ khả nạn rồi cực lẹ khả nạn văn thể bởi ca này dương phương phút thiê bị sai hai dương do tật đại trưởng mùi cầu cố và ọt bàn bón này mình chắc là nhờ do tổ tục cho khổ và lăng phía của ọt phải giao đây và bọt năng và phút thở rút năng đôi khi thì ọt là nhờ
đàm bay ở ban chỉ ti cửa rốt sạc cà rác bồi chìa hay chăng thế bờ sân chỉ dương phương phun thiêm bị sai hái dương minh cửa rốt pran để bát về nấu tỏ bàn bồn thế việc bàn bồn đã thấm mà cả nạ phê dương cửa rốt năng hay phục phun cửa rốt đôi kia nhận nhở mặt bay thầm ở cha đam tiên và thiên đam bồn lột chiều hai dây ta thoành cùng một bàn dây clap và can ê mẹ phun cửa rốt khi ông chiều phong lại bỏ dây này bỏ ta này cái chiều đó khi ông phai cùng mấy cái bàn bồn ớt bàn bồn nè cất thành trắng nay nhở tam phất mình bèn tế lử chết tận na rồi bỏ dương và chết tận na rồi bỏ dương dương cửa rốt pran để ban phai bằng cung về ná dương bàn bón về nằng con tai nẹt mà cha đam tiên và thiên đam bòn bà sân chỉ dương miên sự thi chỉ đặt lá chiêu chia phật bát phật phật tử rú rứa co phật theo bát để ma do máu dương bàn bòn mà xà vừa phật thiên bị sách bàn bòn mà xà dây dây ta ta nắng thành cũng dương bàn bòn thiên nay nhở chạy bòn kia khục khục kia tổng a mũi tiết chủng phua phải say nâu nâu rụt thọt ở đứa cả thể thiết rồi bao mà đái ở phục nè trăng đắng trăng phải chết ở nhiệt nhôm phốt bò để sát thằng ăn nóng nóng kia dồn chủng phua rụt thọt cả đời chủng phua chăm ở phục mà đái cả đời vì phua thọt mà đái dương đằng hai cát để bôi chia sắp rồi bao phục dương rồi bao mà đái dương còn phong còn say nóng kia ta đam kia này nhở ta đam kia rồi chăng này đó là ta đam kia tổng ơi lược lên để cái kết thật trong kia đi mình chăng đôi mà hà thai phải chứ anh chăng hoặc là cái thả ai ta chăn nằm trong cái ớt màu mình chăng cái khai miên cửu miên xây na kia nó có cửu chụp cửu chuông cửu thai cửu chăn nằm nữa bất là thầm áp lọc xua lục ta nó vượt là thầm áp mà ơn ai xua thật lục ta mày tớ ạ cửu chụp mày tớ ạ cửu chuông nó lúc thầy đấm này chạy tha tam được phấu lúc thầy chăng ra nhờ thầm thật tam phát tức cửu chốt ở trên đây cửu chốt về đẹp bao nhiêu này lắm thật say phải cho cái nồng mọt vì cái chiếc thật nôn mà cả thao bình luôn là nắng cửu chốt nè mình chắc ở cửu chốt cả nạp bao nhiêu này lắm thật phải cho cái tôi chê cái đau phi về đau chuộng phi về đáy chuộng này là nắng ngay cửu chốt vọt cao mau bị na thế nhận nhộn cứu việc cao lắm từ lực luôn anh thể tái bởi bẩn lâm lắm dừng phô thôi dừng để dây phía bị ruột chừng môi khía đừng khía vừa ăn miên cứu hoa năng thế chẳng bạch từ đâu là khu vị na cứu chụp cứu chuông cứu khai cứu chân nam cứu ra cứu lẹ cái na cứu cầm na thế chẳng thấy con trao thằng khía cầm cất ở xa dương rơ thiết ở phúc mà đầy được bò dương đàm bấy đặt khả nồng cao hai con trao khá từ tiết do từ tốc lượp tiết mình miên cầm lăng thật thiê cực cực ở rưu con mình miên lát thật thiê nóng cá khó sang phải chạy đây đằng kề tốc lượp tiết con ta ứng tốc lượp tiết nóng ọt ba nê nhận nhộn mà thật lọc khơi nhạc tiết khá do thiết ở phúc thiết mà đá do từ tốc bài con của miên nè khá tâu vay trở thân ơ đạc thân ơ hai do thiết ở phúc mà đá do từ đại năng xong bay ta có phong chương thúc mũi ở miền này nhận nhầm ở đây miền khi thúc mà đám nó bán đôi do tập đại chào hay là năng dương cửa rốt mấy giờ hai phê đấy đôi khi anh chẳng nhận nhầm phê để dương phơ phật sa ma nhã phải sai cho đứa cả hao mũi tiết hạt thả thể thiết phải sai cứ phải sai chẳng phù hạt thể thiết chăng ở bó miền đà bị đà dương dương phải sai bàn bon phì nằng quan tác bờ sân chỉ dương do tập vinh do tập tục trao kiện cắn do tập tục trao kiện chén hai cân tha anh phơ phật thiệt phơ sa ma nhã phải sai ao quạt hái về rú chay quạt miền pa nhà hai tuột không tiết tết trong tục trao để na có bàn na chọn giờ đặt bài để kiện bài của bàn này mình thế này nhở dương trâu cổ rốt pran để bắt tục đã ở bàn lọ hay lô bà cha anh chăng ca đại quát ở con trâu tổng ao khnếp prom dốc ăn đăng tấu à còn ai đăng quát phần mô chọc do tổng đại tổng này đại tổng nô ở lâu năng quan tai xua con trâu thả lâu cho ăn ở phục lâu nay cho ăn mà đài ta con trâu tổng ao khnếp do tổng phơi ấy mình chăng nhở lô bà cha thú ơi lúc ở cha quận ở trên gọi đám tập thừa bà con trao thể nhom giờ tục đọc thầm đọc thơ thầm tham ai buộc lá cây thao đã đau lùm bom bom rồi chẳng không ao giờ mà đốt li giờ môi tật đốt thắm ở từ chia đang ở cha đau với mình chăng nhom giờ tục giờ ta đặt cù che giờ tặng chung giờ tặng trang năng giờ ta đặt cù đô mà vừa lo đang ở cha gọi ao dài mình trâu ao dài phê đại con chạy thả nhóm dơ chăng ở phúc dơ chăng mà đái đầm bay tơ cửa rốt pran để bạt dơ tơ bồi chia dơ tơ thay ra xa ở ban đặt đò mình chăng
năng lô cả cha bạn ao này nhở cho bây giờ giờ tục chảo năng lô cả cha ao thở ao thế hay muối tiết rương rụt thọt vì pru hòa tham áp hiệp khơi dây dây ta ta khla áp phê ru hồn ông đăng đây bạn là phê slap viên tình yêu bóng nhở phê để ru hồn ông bởi ca na cha cha hai nó con trao kể cả bù thọt ô nóng cái này nhầm một chiếc chẳng ai nhờ phần nào đó là slap tớ mạch đăng kỳ dơ tục ở đá con trao clap phê để áp bị sai dơ mà áp bị sai chẳng à hay dơ tục với dơ tục phê anh chàng hay ta ca na phê anh chàng ăn miên dơ tục bắt tớ chua với nhớ đó là tại đom các ba lấy cầu hay các ba lấy cầu và sân chia mà hôn phi hôn ở đây đấy nhìn nhớ ta ca na bay à mặt tắc về liên các ba lấy cầu về anh nữa hay dơ bụng thọt giờ bụng thoát mau bị phơi ca mau bị sai chấm ca ven phơi chấm ca cho ba đồng nắm cái đo ao đo kho vóc vẹt flop lừa bụng thoát nè bố có ba lời cô lùi về nữa nhở chuôn cá là khâu khăn nong và biến này hay là khâu khăn nong đằng khâu ấy lá để mà đại liệt khâu nhổm đằng ai mà tôi lọp khơi này nhở lọp tàu bon hay sầm rạn đâu cha kê tàu đón mơ tới khơi đặt sóc lục tà nè lục tà to chẳng tờ sẽ đón mơ à lơ lục thò nắm nghe ảo khăn nong mà biết mẹ khâu khăn nong mà biết vẹn đâu có ba lời cô dùm mùi kia hay như mai cần mơ cửa rút răng để bát chẳng may cửa rút răng để bát chẳng may chợt đại đại dương tập ác niết thá ác phỉ sai lướt đồng cống lướt đồng cá ở ban chỉ ti cửa rốt sạc cà rác bồi chia được bao cồn trào hai bờ dương do tập vẽ chằng chằng la tiết do thiết ở do rút thoát ở phúc rút thoát mà đai đặng nhau ấy kiên khăng á bàn tay tập mơ rút rút tua video nổ rút nặng cả ra ok để as as rồi cái thoát anh phi bệnh trang đại anh bắt đánh bệnh tia mình chăng bạn ta đó là mơ rút thọt mai mơ rút thọt áo nâu kiên trang này nó ớt cửa rốt ớt phân để bắt ớt thái đã xa tê chẳng vì ảnh nát khám hoi dây ảnh nát khám hoi ta để xa lạp tớ cả nâu rút phân ở nhóm tên ca xa lạ phân ở nhóm tên chọc thăm hay đó là phê xa lạp tớ con kể dơ túc trở đi trực trầy phê cừu kê mà tiết đôi mà hà thai và chạy chăng rô si mình miên rô si mình ban chết ở miên cừu chụp cừu chôm nhưng tớ tớ khu tiê vay à tạ bạ tê và bông mọt chpê si trụ chpê hâm phụ phân phụ chrô krong chpê liên ách phong nhưng tớ kể chè tha bó kê đó khu kê ta máu phí túc rụp thoát ở phục mà đáy nộp tia kể nhé bắn tay kê ớt và chạy thật túc trở đi trực trầy đây mà ông phí túc thiết rồi bỏ hợp phục mà đáy nộp tiền mà ông phí túc rút thoát rồi bỏ hợp phục mà đáy nộp tiền hãy chăng thế màu vĩnh lên phù dự đạo vọt bạp chứ nhé túc bàn nê tam bất khủ kịp hẹp ớt ớ ờ trâu dự thơ hâm miên cương sở ca rã bồi chìa riêng chia sở thơ tiên pram thúc pram đây cả phong chương thúc dương đọt rò thằng hài tâu giảng hỏi na mà sao dương bàn đọt mà đoàn đây này nhờ hai dương buông xuống theo xong ai ở phúc xong ai mà đáy chua ạ bị bá bày bách thè là sàng hai bờ sân chỉ dương miên thầm nang ở phúc mà đáy dương cát chỉ tìm ra thầm nang mà mong nhận nhờ tam thè là xa dương này nhờ ai phơ ai chơi xót xa thử ca dương cực cực này tại bờ sân chỉ dương tập ạc nếm mân cửa rốt ra để bát chẳng phô thiết ở phúc mà đáy tê dơ chất tốc đạ thè là xa rút thoát nâng ở lực nâng côn mê đa vị đa tê cầm phân ở tê pra mà thay ra xa nhôm ớt phải giao tê ớt phải rê hành trăm bay thở si cro lục ba về tình yêu lục hùi na chui đọc trua hồ lục hùi na chui vay phinh vay phong nông mai chê bơ đăng thở ớt phải hài đâu năng ạc mà phiếp trong phải chạm phi rước ạ phải sai chẳng ạ phải sai là sẵn còn một nộp bì nế cứ phụt thiê bị sai nâng sàm mai nhẹ bị sai chứ rứ cờ hào thác ạ thệ thiết ạ bị sai chứ chăng nay thì cái đây mọc phần này nế cứ miên nay vạc kha trăng na xôm phật côn mạch chắc phàm hà thái phở ơn người ta chui bằng quanh bằng thám xôm ạ nô mô tần y sa thúc sa thúc sa thúc chỉ điệp hai ở nụ thai đặc biệt ở dụ hay nhiệt nhóm phụt bò được sạch đừng ớ có bàn chỉ điệp hai là sạch chừng ấy cả nhà ngắt chỉ điệp với mình chăng nhóm chăng dừng vô làm phi tài nhà hạ thì sai mình men dừng che tẹt thơ thơ khơi kì thơ to ni che tẹt thơ đai khơi lội cha sai che sai đai khơi lội cha bài ca vay công che không tam đá tại dương mình vô lấy có và bạn đây mình chăng nhóm tại dương vô bị ca thơ thơ bột thiê bị say nâng dạng mách thơ sầm mai nha bị say nâng cái thơ dạng mách thơ dạng mách đây là ó thơ dạng mách đây là phây
thôi dòng mách để ban bon cổ sal thôi dòng mách đai mình ban bon cổ sal sầm rạp dường đôi chủng po miệt đa bệ đa đai pre hà nụ thai phải chia sầm ra và nhiệt nhôm đường óc tre đi vì cha đàn na dường lớn nâng cừ lớn đầm con đầm cá đọt cây lên đọt phun phu đọt đỏ đầm sầm mai nhà phì sai nhá na à phì sai đọt sầm mai nhà chun chun miệt đa bệ đa nấy cừ lớn bọc quạt côn bọc quạt nâng ở láng đọt ổ đọt ổ đầm phun phu rồi ấy rồi quạt chỉ nẹt bằng cao dương quạt chỉ nẹt chỉ chậm dương chắc mình lớn đầm cá bọc đọt côn bọc quạt rồi tha càng na quạt sạp hơi cứ dường tục thiết bọc quạt chỉ riêng chỉ prey tục rút thoát bọc quạt chỉ riêng chỉ prey mình ban đi chăm tạ tay đôi là ó nút con mình men hao thai chỉ cố đập vào sao đài chắc ngáp vì say đến người lớn đồng con đồng cang đập côn bọc quạt trộm trên đập côn bọc quạt put thiết vì say đôi khné lớn đồng con đồng cang đập côn bọc prey sầm ma sầm put đọc con bọc và ông đọc và xà nâng đại dương tùm lọc đăng đặt phương màu chân á phương ở vấy ở tam tùm lọc để nhiệt nhô bàn thơ đại tùm lọc nó trần tái cùng thơ tùm lọc na để thơ hay tùm lọc nó khóc tùm lọc na để thơ hay mình ban phải giáo tùm lọc thơ hay mình ban phải giáo thêm thằng không tiết nâng dương cùng thơ tái ba tùm lọc để thơ hay ban chia phải giáo ban bon của xa xâm rạp dương trong phong lê của phô xa xa xâm rạp dương cua nâng dương thơ của thơ đó phải miên phải giao đôi kỵ cha thà máy thà bởi lùi kê việc thuộc đáy đi ngay việc thuộc nề xa ra phạc xa văng nó mà xế chủ chế thuộc nọt bà nê thà bà tổng lọc lùi kê về thấu thật thuộc đáy chăng anh nghe tổng lọc việc khó ná đào tà nà bà nà bà bàn lùi kê nồng sọc bà bàn bèm tê kê phi khóa bây khóa nồng sọc tàu na và nam ban bay bôi tàu nam kia tích đâu mình sọc tàu na và nam ban vô căn chuột đường bay và kia tích đâu mình sọc anh đang lùi kia về thọp đầy đầy dư nó về thở được thọp chẳng nó bắt buộc thọp về lùi màu đây ngay về thọp thế tổng loạt tiên á ai đã bay hết đăng tả ngồi rồi mà ban mấy tập phải ăn đập người tí o chết á bẩm ban mấy thôi anh cả kết tập đi là ngồi anh đang thọp thế chẳng ạ chân tổng loạt và dương tổng loạt phơ bắt phơ loạt đôi đề ngay loạt đôi lùi kê chăng hay tham mà đa thế nhiệt nhom bột bỏ sạt tổng á sra để phật sở văn đo mà sre nhảy chở chê loạt vọt nắng đắng ai sra cả na hộp trơn chồ chết để hộp thèm tổ tiết nữa thèm hai căn tổ thèm tiết lò hai căn tổ lò thèm tiết mà cả na dương loạt cứ loạt ở sre đó đó phải chở chê cái loạt mọt chân bị cha lục tròn cơ đó mình không có nhận nhóm đại cụ cũng có nực khơi đời hướng cho chạy cái này nực khơi đời hướng đàm kê nực khơi đời hướng đẹp này nực khơi đời hướng đẹp nó hơi chân tay chẳng hay chia tùm loạt bà dương còn ai khôi tùm loạt bà dương thương bon của sao tùm loạt bà dương đây chỉ nẹ bật rất đau sực đây là o bật rất chỉ nẹ tam của nông đây và vô được sạc sơn à còn ai khôi tùm loạt bà dương nhận nhóm tùm loạt bà dương là o khôn ông phung không được bà dương chỉ nẹ xam được kia khi nẹ đau bật bây đau bật xa thương bon của sao bật say tẹt to khi nẹ tùm vinh tùm ngọc chỉ ca bật xa bà nhận nhóm bà sân chỉ dương bà băng tùm loạt lưu chào pra cha nâu đầm lây đọc vào xa đọc bọc vào phút sạc sân à pra cha nâu đầm lây đọc vào xa cả luôn nâu khôn ông sửng cung cho môi khí nê mình miễn ca xa mà kì khí nê mình miễn ca khoa khoai khôn phải thi bọn nốt nụ hai kỳ hào thạ tổng lọc bà dưỡng can tay bà ra chê nhận nhóm cơ bà ra chê nhiệt nhóm phút bà đọc sát bà sạc tổng á bà sạc ma xa mà phút bà ông sạc đây ẩm phí ca luôn nâu tổng ốc khí nê cứ trâu tài chết xa mà kì khí nê nhận nhóm nãy bà dưỡng xa mà kì chắc hãy đập thô đập cho môi khí nê mọc bọn của sao thơ cho môi khí nê tờ na mờ na nâu cho môi khí nê hay nâu cho môi khí nê ruông cho môi khí nê đầm bay thơ sẽ cái đây là ờ chất nè kể ruông khí nê tiếc kể ruông khí nê thơ chào kể ruông khí nê thơ sẽ cái đây là cơ đó anh nên kì mình hào thả là ờ thế còn nếu mình hào thả là ờ thế ruông khí nê chẳng mách để ban cổ sao ruông khí nê chẳng mách để ban phần phải giáo đàn mình ban phần phải giáo sở mai phật đặc ca nhiệt nhóm pre sở ma sam phật pre ông ban tra đăng đâu còn nốt tra sở ma sam phật thì nhiên hao ấy đây nhóm bo để sát từng lái chưa phật ông nè tôi chưa phật ông nè cứ chưa đặt la không sát sanh phật ông
Đó là chỉ là chỉ là tôi liếp sở ca đã từng lái ca miên chủng phố xa vẹn đó bọc và ấn chủng phố bè sở má xàm phụt. Đó là xa vẹn từng lái ca miên chủng phố xa xa nà và ấn phụ ẩn đê là thay à nhận nhớ xa xa nà ẩn đê là thay khơi bò được xa từng lái căn đào căn ca căn cổng rong ca căn cường chăn căn liếp sở ca đã từng lái chôn một căn vật chê tờ phốn khuôn xa xa nà ẩn đê là thay nó chạp đào chuyện này. Thế cho kê ruộm khá nê nó ruộm đầm bay ấy tờ môl khá nê tờ chung khá nê nó đầm bay ấy tờ ơ cái chìa phá lá chở muối xa xa nà rộp bóp của phốt xa mà nạ cổ đầm đặt chìa phá lá ấy liếp sở ca đã rộp bóp xa xa nà ẩn đê là thay càn nó tao sạp tao nhận nhớ hát miên là nam ở nét bô chia này miên là phá chở môi sạc sản án đây là thay cốt ra sở ma xam phút và ông bì hai ông bì phơ ông bì côn ông bì tốt chứ bà loại tao là phê phải chạy chứ bà loại được chứ này thơ ở liếp sở ca đã ở bóc sạc sản án đây là thay hết lệ chiều tọt lệ chông đang thơ co là bây giờ mạnh nhận nhớ trong đầm bay bẩm bạc nơi của bồn sạc sân à bẩm bạc bò để xa tầng lái để chứa không sạc sân à chắc là thầm phải chạy rước ẩn đê là thay nế phê để khăn chung phố sạc sân à của bột nhận nhớ khăn chung phố xa viện đó bọc vào ống mấy có sẽ thay cả hạt vào đây bèm hạt sát nếu mơn bốc vào thay nó có sở lanh mà lấy có chứa đẹp lan mà lấy bao sẽ thay ở nạc thạm bằng đất co sang vuốt chết tập bôn môi tầng mùn thơ ai ở tập prạ rộp cao tổ hốt là hà sập phẩm bơ cao hà sập bồn cao thôi và chân niên vì xa kha chẳng nay trọp xong bắt chân chân mấy là bay bồ chì bò để sát tầng lai đập bay ở ọc kru bắt nó đeo chân nè thế mày chỗ khlang chương năng thật tiết nhớ không tờ mày chỗ á nhìn nhóm xoay mày chỗ ấy mày chỗ năng ca nam mà có bài dương hay kì hỏi dương hay dương năng tập bẹt nhật thế chai mà chỗ kể miên ong kể đẹp kê sống khăn buồn nẹ nhộm tì môi chịt kì pra mau à tì phí chở ri à tì bấy chịt thị tì buôn mẹ rả nẹ kì pra mau tì môi mau dương ạ sao kịch bà mà nế nà thơ ấy thơ đó khuyên khoan lê bàn cà mau chưa mở đúc với khó ăn chương sát đê rồi chán đấy khuyên mở khuyên chịt nè kì mau ắt dương ạ khoan lê kì thẻ bây nẹ bàn cà chưa mở nụ nế chìa cà cỏ nè cầm rõ bàn cà chưa mở nụ hát khoa lê nhóm cao chiêm mà nu hai toàn miên và phút ở sát sana cái đó mình miên cái đó sợ bài ná sừng cùng nhóm mà lâu ni đấy sợ bài ná bắt nè sợ bài chiết mà na tươn nè nè cao chiêm nu tầm mà chiết tiền đấy đã ạt thử bon ngọt tớ prai tớ sao nhé cái phải ạp chắc ạt chừa này nấu đây sợ bài tiết rồi hốt đau chỉ ri mau tiết ao chiết mau môi hết chỉ ri mau tam khởi cái phải ạp nè lục giấy à bài dây ở lâu chưa nha anh chưa em mình cái lấy massage bài tăng mấy lâu nè thấy nhé này dây sọ dây ở lâu xó nè sọ ta lâu xó môi môi ạ anh chưa em nằm đẹp sọ lụt bình xa thấy nhé à mình lụt dây khăn à dụ mình dây đấy mình khăn à dụ xài sắp hà sắp bạn câu mà đã say bài ngày thọ ngày cô na cùng tao lên na con đo câu về mai tết thằng đo con chiều việc đo mà đã say chùa con ngày nắng đo ban và mai đã say con mai đo ban phải ăn đã say mai dép to là ha là mua tiệt tết khỏi bảo đo tiệt đo tất chùa con tiệt con ban và mai đã say mai đo đã say cả muốn đo ban là phám đi xa khỏi ban đo đã say nhở tôi xa khỏi tết khỏi phở tiết con mà mà là sai mà phây là sai mà tôi xa khỏi tiết so hóng mà ưu phong hả phây hóng chung phong hả thần chắc tôi hãy phây con à tôi xa con mà đừng hiến tâu ấy tôi xa tình nằm liếp sợi mà anh tích liếp tớ miên ấy không màu xa chè bắt nát vô đấy à tết khỏi vì con khổ ấm so mà đi ra phú chưa rí cái phải ạm chấn thà à nâng ọt lò thì thấu để cho nó ọt bàn này nhiệt nhôm mà phải chạy cả vượt chia chuyên lươn dạng na cả đó nhôm à nẹ ai tiết nẹ vượt chia sạc và cái đó khơi than phải chăn than và người na than bẻ tất than bẻ kia than cay than đây na họ khơi được à phần tai xua đàn nẹ thằng on nó ngọ đài rồi năm na đã ta cầm màu cha bà này nhôm bắt bàn tên đức cử chia sai chạ thua bất bạc cát để bẻ sầm ma sam phốt sầm đài mình ai nhà na mới phải trang ẩm phí sai chạ thò đi bàn nè cao mốc đâu để chạ hành chẳng hay dương ạ
Cảm nào bị khám ấy nhóm bằng chàng. Sẽ là anh rụp nà. Rụp nhóm lo nà. Hay mà sân chìa. Miên cái chọ ấy sầm bố đó à lâu á. Thì non lục dây chà chà nó ngọt. Bà cái chọ sầm bố đó à lâu á. Cái miên tu cái chọ cho mà chồng hoa khơi nhá. Và miên đó à lâu á. Mà ngay chlo đọc đón ấy nó. Chlo chảy nhầm. Anh em bật mọt phó sợi phở. Tầm nế ai nâng ý sạt nạc nhầm. Khối nhé, ca ta cuốn nó sạt nè. Thế nhé. Ê, ca cái chết có sạt. Nhưng bị sạt nó sạt mình chăng ta nhầm. Văn tay. Ất ma lưu kỳ tha đi. Bà sân chia. Tự bôn tự tiên tự đau tự ná nè. Tha bật ngay thì em bị ca. Đau tự chương. Ất mơ tự chương ấy. Mơ tự lạch. Nhìn ông đang mơ tự lạch mơ ai á. Mơ sở mau. Ý bỏng bầu chân xóm á vậy. Bỏ chừng hiên chân xóm hú xóm. Thế nhé. Đau có xóm ấy. Rút có xóm. Sợ anh có xóm. Bên mà đào lịch lịch luôn hà sập bạc mà đào nó là xong nữa. Sao anh mới chào dung mà phun lớn nó là lớn nó ạ. Sao anh mới nó được mình phí đi lòng thuyền quát ấy. Chào dung. Hay mà mình chưa sợ cùng liệt nam mới cho tôi có sợ phía mới cho. Chào mà bị đi tình yêu phân phình. Hay chạp chào mà sao anh đã chào ý. Chào dây nước cháu mà chào dung mà lỡ với mà nó men dây vía nè nhớ mà bị xá chứ. Mình chăng. Chẳng dương kết mơ nhóm. Át miên chân nha đê. Này nhóm mà chân nha đê. Kê cầm phong để mà tươn dương hời. Ta là bê chữ rìa nó phải áp ọt sát chia thị màu tiền. Chia thị màu vay cho các bà chỉ cung chữ. Vay chom phânêch sở vắng. Vay chom cầm láng xào ý. Vay chom từ chia khlóng thôi nhé. Sát bát bàn thằng ọ. Xào ý tư cập biếc. Xào ý phu viên cập xào ý xây cập xào ý thằng ọ. Tôi là bên nó chết nó kể ta. Ôi lệnh đâu quá vậy. Rụt cài ní đào bàn đọc mày phong tôn chứ các bạn chỉ cùng. Bài cả nó hốt bàn mà chuông tôi sớt. Bài tôi chỉ chư cái bẹt. Thế bà bạn nè. Cái cháu là hút nắng tôi vô hút không mày bạn. Cho nhát nhau. Cái tôi cháu là mẹ là nạ mau môi tiết bèo ta. Bà mình sẽ đập cái anh tôi làm khởi. Tôi tiết tôi mặt. Miền đấy tôi là mặt tôi dùng bệnh bình tệ. Chắc nghe nhau. Rụp xa là o riêng cua sở lành. Tài chánh là o chất cầm đất chi. Mình dù phần màn rụp chìa rìa. Ai chất là o chi mình chả lời. Nhôm ơi bà thó thay đổi bịch. Nòm ai rụng nức nòm đo trời. Miên rụp ất sạ sạ bái. Nhôm ơi bà thó ất chả chư. Cơ nhé nhôm. Ất chư đấy nè. Nâng ai ất đai chư đê thó. Chư chư đầy dương ấy nè. Nè đại bà bà thó ạ chư đề. Nè chắc hai đầm bây rốt bê lăng tổng bốc nhôm. Tổng ốc nế năng tổng nhôm phó xây. Mấy chắc tổng bong bong nơi khăn khéo ở đây. Slap tớ đại đà nát đắc cô mà nâng tớ ba nế. Nâng chăng nhôm. Nhiệt nhôm dương khăn ông tây mài. Hạt và bà bà mình chi rốt dôn mau cho môi nhôm ở ba sử ca mà nè. Còn như vậy đó. Ôi chừng ít nó lan đi bọc bạc cưới nó bọc bạc mẹ tên của thầy chẳng á. Hạt mà thầy nhóm à. Dương phần đáng ngọt sơ bọc bạc ấy nhóm. Tại bờ nó không đông tí máy bọc bạc chừng ít chừng đang đi rồi. Còn là ổng đầy côn đài nó không đông đăng. Á mình đài. Hạt mà trên bị côn chơ chọc. Hạt mà nó không đông đăng đây trả. Mình chẳng. Phần tay chọn phải chạy nhiệt nhóm. Cảm vì nó không đông tí hạt mà đăng đi. Phần tay nó không đông tí chừng ít chừng nhiệt nhóm côn đăng đi rồi. Mình chẳng nè nhớ. Chừng ít nè nè. Mình coi ở đây sẽ có phần lưu bà tất đê. Mình coi nè, mình coi lơ lì mộ. Hay chùm này thơ mấy nó. À ha thơ mấy đã mà lưu bà liền. Mình chẳng. Mình chẳng phê lắm. Bỏ bà mẹn tên nhớ. Đôi sắt nó không được ruộng. Bỏ bà mẹn tên. Hay nhận nhóm chỉ nà mơ. Tỉ ruộng đè cao ớt mọc mùi mùi. Mình đây tỉ ruộng nà cao ớt mọc sao chứ. Chẳng hát. Cao ớt mọc tay nhờ dung mấy. Thật mà đắng hay lừa kỳ tha đây đi. Thử không thử chứ. Đừng ai. Cao ớt mốc tay anh tử dùng. Dùng mấy cái đạp đầy. Đại khơi để rụi lìa đầy rồi á. Hay nhiệt nhôm này lũng thơ gì mọt đi ấy. Đăng mấy. Phở tử rụi tay anh cao ớt mốc lìa ở cái đạp đáy hay dùng. So bình chạy thật khốn tử chênh mó nóng nóng tục mà ai hay. Khốn là cao ớt mốc cái đạp đầy nóng mà này là chọn bán tăng vì không tí mốt nè. Thầy dương nóng chọn bán chân ớt tăng vì không tí mà hốt đỏ lâu nóng à. Tích chọn bàn mô tổ.
tích chong ban làn ban là đấy tích chong ban mạ này mạ nó rồi hốt khá chong ban là polo chi tôi lên than và chán điết nè nần chăng chong ban chọp nó nhóm bật chọp tên nè chong ban tia chờ đã ban tia chờ ý bởi nó tia khó được để chạy chương năng à ban tia khó ban là pi chọn ý bởi đặc bẩm tơ chọn mắc bài lo chương năng à chọp nó nhóm chục ban nó chục chọn nó nâu đề rút dương sát sợ là o thông minh là o bay là o nhiệt nhôm đấy phần nắng đôi mình sâu sát khoáng ấy một tam tu được tu sát chương năng biết đó chọn mà sát điện alo xua bờ vò cả nhà tổng o năng để phải lon cho bờ vò cả nhà năng nơi bàn học tập năm để đấy sát năng để chấm mà nhôm đòi chú á dạng cho đâu nát sam sai sắp tàu vinh thầm mà na chia sẻ phía vẹn thô ạch và cọt nhớ trâu tài vô tàu vinh thầm mà na anh chẳng chẳng bàn này đã cất mốc đạp đáy chọn bàn này hay đọc bê sạp từ vinh lìa đầy bàn lộ ở cha cạch đáy vô mà chụp bê hạ đồng thủng nâng thế còn bây thuê bà giữ bê hạ thế thử đọc sạp tôi lìa chân đúng không lìa bởi chạy thật sạp từ vinh xong bây tế rồi bó nó không đầy màn tích vô tao là bàn phong khơi nhé nhộm hãy nhật nhộm đấy để con cũng chưa con cả na phát đàm hào dơi tặng ngọt to vì chạy tức đạ lùi được cái bao vậy chạy tạm phlâu cái lô cái miên lụa nồng chạ nồng chê chạy tạm phlâu nó nát tớ đắc nấu hồ đời khả đăng người lụa mình lụa nhôm ạ bàn ta mà thơm á ná kết ná thả ọt bàn đề bàn bàn ở nẹp lụng hồ đề bố đọa chào lọ bọt đốt chê tích lôi nát đọa phai chào lọ dưa ngọt đấy nó còn là kê bởi lốt lương toán à chăng mà cái chọp nó hử ọt bàn đấy nè mình chăng tắt miên bàn đây thế này nhôm chăng dừng kết thờ dương nẹ thơ bon của sao tờ dương miên tàn nhà trời đi miên sử thi hay miên tàn nhà chết kết vì cha rồi nè thằng ơ kia nhóm hay dương tăng chất nhóm còm ao dương sọp của song thằng ơ kia chăng ơ bà đặt mà chưa nhiệt nhóm nó tin đi mèn chăng ấy bàn sầm đau lưu phong thì muốn bắn bát nhóm của bà nà từ cho mục tiêu kia cái đại chăng tiết nè hay đăng là cái đại chăng ấy ao po nè tiếng lai tiếng bổ đó tiếng giật đây tu cho ban nó phải giáo ban nó từ đây sóc cho chúng ta ăn cái đồng một phút được sa sơn cho của mai miên rô cái ban từ đây sóc rồi tiếng nhiệt tiếng lai cực khỉ mẹ ao bây giờ quát ao đời nhiệt tiếng ngon tiết nè và nó cái đại sờ bọt nó chạy chặt mà đó là bài mà mát chạy vào đời nghe nhỉ hay nhiệt nhóm cùng chăng nè nhóm chuẩn đoán pre nhiệt nhóm đăng ấy phụ ẩn đề là thầy ná chào chanh sát na rồi bỏ phụ phút ná khôi bò được sát tầng lai nôm xong cửa liếp mau chưa phụ phút được sát na khôi dây vì xa kha na thạm bắn để cạ sẽ thầy khôi bò được sát chưa đạt lạc nông phụ phút ná đó cái tên cái chữ đi kìa chết ở tâu chưa miền ấy ơ chắc khi ông ngọt trà này cái thầy thầy chắc ná nhớ rồi hốt đàm bánh trông ai phần đăng ná chào chanh sát na phụ phút ao niêng nhìn ấy niên chanh cha ấy nàng niên chanh cha một thơ co là bạch mua bằng cách tha lọc khôi khuôn chanh cho tìm phát khơi nẹ thằng ốc nia nâng đài ban thàn dù vậy nhớ à lâm toàn ngơ vào chanh cha nâng đỡ đài lọ đỡ rũ ọc nàng ai giang nam mê nhiệt nhóm dương thằng ốc nia chăng can vào bụt sạch nà bởi dương tha tè mà nẹ nâng ọt bạp tê tại bởi nhóm chanh ta xong hai lẹ nở rũ hai khởi nhé nhóm lẹ nở rũ ấy nè chẳng dừng tăng chất tầng ọc nê ta nhóm mình mến chưa tay tạm kỳ tế nhóm trâu tầm miên bánh nhà chê kết chê trẻ rít vị cha rồi nè nhà được dù bởi chứ là nụ thái là nụ thái và cài ạ thì bài phó ngồi lục tù lục tiết đó nè nhóm nữa là ngay nhóm chọc chương ấy thế cho miên nè đam bài hô bởi thầm mau ngày nắng mau sằng nắng ấy nè giả đặt bài hô vậy rồi lâu nấy xua đà nụ thai không phải nhà chiêng chô mà đà rừng côn hãy nhận nhóm cảm thấy để côn tê sna thôi rẹm ấy mình tê thôi chưa đâu phang thầm mà chưa là tê thôi chưa đâu nhận nhóm tụi mấy cả ngủ đây thay cả ngủ đây vô dương thầm mà đà dừng đạp thôi bị rẹ tới chưa đâu mình chẳng ngay nhóm nẹ kì cho ngủ tật cái miên sạch tất cho ngủ miên tờ lê cho ngụt mà đây là na chi tu cái tờ cho cái đa tờ lê ngụt đấy mình chẳng cái tờ ngụt kem kem này khang khang tao đó tiệp mơ đây sân ta cái này đang thấm cái co á hãy bật thấm chứ cũng còn ai chỉ mỗi ca đấy bà lạ học mình chẳng chẳng tờ từ chưa đâu tay
ai làm mớm ai ngụt bàn sđap thơ bơ nhôm rơ đó sđap áp bị thòm nư mọng chạm nư yol đê mần chăng áp bị thòm thol ắt sọ khom mà bạ bạ yol la ឥឡូវនេះអនុថែដល់ចម្រើនខ្ញុំបកណាសួរបញ្ហារឿងគៀតថាចាំមើលអនុថែប្រែទៅអង្គបកែខាងភាសាបាលីតគៀតថាមួយព្រះបរមសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាឧបភោបជេតេព្រះមាបពៈទេវាបពាចរិយាអាហុណាយាតេចពវជតេហើយប្រែយ៉ាងណាយ៉ាងណាសូមអនុថែនិមន្តប្រែឲ្យអធិប្បាយសម្រាប់ញាតិញោមស្ដាប់ផងសូមរតនានិមន្តផនទេបពតព្រះមហាថែដ៏ចម្រើនសាធវោញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយអាត្មាពីរអង្គហើយណេះទេហាន់ហើយខ្លោចទាំងអស់ហើយណាយោណាអូហាន់ហើយខ្លោចទាំងអស់ហើយមើលទៅពុំដែរបានបញ្ជូនញាតិញោមដែរបានដៃពឺតឯណាណៃទេម៉ងអាយ៉ៃពីរឿងព្រះមហាថៃនិយាយពីរឿងដកស្កោមិនអាត្មាស្មានដល់លោកនិយាយតាមអាត្មាទៅញោមព្រោះអាត្មានៅពីក្មេងពីរអ្នកបងអាត្មាប៉ិនគ្នាញោមប្រុសហើយញោមស្រីហ្នឹងគាត់ឲ្យភ្នាល់គ្នាដកស្កោឲ្យគាត់ពិចារដកស្កោឲ្យគាត់តែប៉ុណ្ណឹងគ្នាណាញោមតបាយហើយញោមស្រីគាត់សម្រានមួយកន្លែងញោមផងសម្រានមួយកន្លែងរួចឲ្យហៅប្អូនអាត្មាមកមួយម្នាក់អាត្មាដកឲ្យញោមផងបោនអាត្មានោះដកឲ្យញោមស្រីហើយដាក់កស៊ូនៅកដាលបើកាលណាគ្រប់មួយម៉ោងអាណាឈ្នះបានច្រើនជាងអាហ្នឹងយកកស៊ូហ្នឹងទៅនៅក្មេងៗណាញោមហើយដកទាំងរហងាយដកអស់ទេដល់មែនតែនទៅញោមអាត្មាថាអើបើឯងខ្ជិលដកឲ្យទុកសាទៅទិញថ្នាំសក់ឲ្យអញទិញមែនញោមទៅទិញថ្នាំសក់មួយដបមកយកមកលាចូលគ្នាហើយគាត់លាបទាំងពីរអ្នកណាហើយដល់លាបបានតែ3ថ្ងៃខ្ញុំឯងមើលហើយ3ថ្ងៃហ្នឹងអត់ហ៊ានងូតទឹកឲ្យត្រូវទឹកទៀតណាដោយតែធំកមមកខំណែប្រកែគាត់អត់ហ៊ានទេបើនិយាយដើមគាត់ហ្នឹងអាងគាត់ស្លាប់ហើយទេណាញោមអើអាងគាត់ស្លាប់ហើយទេនិយាយដើមគាត់ទៅចុះដល់ទៅពេលបានតែ2ថ្ងៃខ្ញុំឯងមើលអាចង់នៅខ្មៅលើអាក្រមឯសសសព្រុះណាញោមបានដល់7ថ្ងៃឲ្យដូចអំបិលម្រេចយ៉ាងមើលទៅហ៎ដូចបាល់ម្រេចញោមសខ្មៅសខ្មៅដូចនោះដូចអត់អងហើយយើងចឹងគ្រប់គ្នាណាញោមអ្នកខ្លះចឹងតែកាលណាប៉ណ្ណាងរឿងដកឈ្នះមានតែទាញឆ្នាំសក់យកមកលាបហើយលាបបានមែនបានថ្ងៃដំបូងហ្នឹងគាត់តែ2ថ្ងៃចាំមើលទៅញោមហើយបើញោមចង់ឈ្នះឈ្នះតាមអាត្មានេះវិញចង់ឈ្នះសក់ស្កោអត់មានអីជាងឡាមទេញោមតែតែ3 4ប្រអប់យកមកទុកហើយដងឡាមនៅមួយប្រាប់កូនមក2ថ្ងៃកោម្ដង2ថ្ងៃកោម្ដងកោថ្ងៃហ្នឹងខាន់ស្អាតឡើងមើលតែឃើញដុះរយរយសសដោយសណាតយើងទៅព្រោះនោះញោមព្រោះបាន2 3ថ្ងៃហ្នឹងឲ្យកូនកោរៀតអាហ្នឹងបាត់ឈ្នះញោមបើតើកុំទុកដល់7ថ្ងៃលែងឈ្នះវាកុំទុកដល់7ថ្ងៃតែ7ថ្ងៃមើលទៅឃើញទៀតហើយហ្នឹងរឿងសក់កោញោមបើឥឡូវជម្រាបញាតិញោមអំពីគាថាបបប្រែគាថាពុទ្ធប្រមហាថាសំដែងគោលសំខាន់ធំធំគឺរឿងសទ្ធាហើយនិងរឿងគុណហើយគុណនេះគឺឥឡូវនេះលោកបានលើកគាថាមួយឲ្យអាត្មាប្រែមិនទេញាតិញោមប្រែប្រគេនព្រះមហាថាចុះបើអាត្មាភាពមួយថ្ងៃហ្នឹងតបកឲ្យប្រែឲ្យបកហ្នឹងបន្តមបល់ហើយញោមបន្តមបល់ឲ្យគ្មានបានឆានទេឥឡូវព្រះមហាថៃចាំឆានខ្ញុំកណាបកឲ្យឆានចាំឆានទៅចោះឧបភោបិជេតេប្រមាបពតេវាបពចរិយាអាហុណាយាតេបវិចន្តេព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាមាតាបិតាជាគ្រូដើមមាតាបិតាជាព្រះព្រំមាតាបិតាជាអាចារ្យដើមមាតាបិតាជាអាហុណាយៈមាតាបិតាជាទេវតាដើមមាតាបិតាជាអាហុណាយៈបុគ្គលរបស់កូនចៅប្រុសស្រីបពតេវាមាតាបិតាជាទេវតាដើមបពាចារមាតាបិតាជាគ្រូដើមអាហុណាយៈបវិជ្ជតេមាតាបិតាគឺជាអាហុណាយៈបុគ្គលរបស់កូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់គ្នាដែលកូនចៅត្រូវតែគោរពបូជាចំពោះគុណអញ្ចឹងទេវតាដើមយ៉ាងម៉េចញាតិញោមទេវតាមុនទេវតាទាំងអស់ដែលកើតឡើងដោយផលបុណ្យមានអាកាសទេវតាអរុខទេវតាភូមិទេវតា
Rí ả tê bà tầng ọt ní cứ khói miếp đa vị ta dương thế. Miếp đa vị ta môn khê bỏng ọt để hào thập bọc bà tê viết để bỏ phốt trung phật tất tần niêm hỏi nó. Cứ miếp đa vị ta rồi bỏ dương năng chỉ tê bà đam. Bỏ chỉ tê bà đam thay ra xa con nà nhộm. Ôi thay ra xa dường mây. Thay ra xa tăng vì khăn ông phố nà nhộm. Này cái anh ta lưu sâu tha con mà chạp cổng nát cát nó con ông tây rồi bọc luôn nó chạp đam ở đây nó ngồi ở thân nam vô mà phạc ai vô mà lê bai nó ông kia tâu phên mà tết tâu mà đoan cả lát thai tâu mà đoan mà khai tâu mà đoan rồi hốt cực phẩm buôn khai đọc ngay khơi thai ra xa đấy nhờ có thai ra xa đó thai ra xa tăng vì dương đâu con ông tây rồi hốt tàu đo thai ra xa qua nâng hai bàn sọc cực tầng ở hai đau cổng hiên đau lươn tà ca na đau lươn khai côn của ba con ông xây hô cổng hiên hô prai hô phẩm hiền đề tàu na chứng ai cổng hiền đề nâng thai ra xa côn rồi hốt đo thang ai bà sâu thang ai bà sâu nâng ngay cho lòng tà lê nâng rạ xa mẹn tè nè nhờ rạ xa mẹn tè bà chắc chắc vì đám hào dì mò phẩm phê phẩm bây nạ mà chui ca bia nè nhờ ủa khai cho lòng tà lê nâng vọt phát. Ủa thôi mà đã cho lòng tờ lê nâng trâu cá cho lòng tâm bằng bùi sắp khúc tầng áo việc chuôn chìm viên cửa thân án ơn thả ra được chúc chù mía và bọc bao mau bẩm lại nở dục chỉ vật giang nà mình cho lòng bót đôi chìa ca cho lòng tờ lê nế bố hạ sài thả chuôn cá phật phê đà bà sốt bót nâng màu hái slap mai gửm yên chuôn cá slap con gửm yên chuôn cá slap tầng phi gửm yên hai bà sân chỉ miền bon miền Việt Nam của Sao Paulo bon nội chán ruộng từng pì nè tàu hai mà thay đã xa đâu tiệt ruộng đại tư và sâu bon nữa bon đại tư bằng và sâu màu thay mấy nắng nay nhộp tiệt ruộng đại tư và sâu mà nắng thay đã xa mền tan nhộp tăng pì thay đã xa tăng pì bay tập nôm chấm nay cột công ngô tập sập cột từng ao khao ao sao bay tụm liệt bồng phe thay đã xa con ở con ruộng nấu ban thì đầy sập rồi hốt tập đòi vô chương phơi chia bà con ở con bát chương thế nhau. Ở con bát chương thật tiên ca na đại con ron bát chương nhiệt nhôm chá chá tay tài vô chương rồi bác luôn nó sẽ đâu tận tâm khi đi tầm mục tao này nhau. Ở chuôn cá cổ phong hô bái à con với chú à cổ phong ta hô bái tập hướng lũ ngay nhau ngay chấp mọt rồi chấp chấp rồi mà đó là bê con chú năng lên hô bà năng này nhau tục xanh à do con thật liên san liên khu ở vía san do chương thật đo hai đôn tập mập tao đặt cái bài luôn liên ở vía đòi đáy toàn luôn này hai lông là phải lông và chạ thà mà đáy chắp lửa mụ con hạ bay đôi chìa chắp nổ phùm cả cứ chắp đôi cái đây sở lanh chắp đôi mượn miên ca phương bảo ảo hai liên này ọt chìa phao nhôm tao bảo con nắng mà chắp lũ chờ lũ vô chờ lũ vô chẳng anh lược đau nhiều mày mở mình chăng ấy cha cha anh chồng phu con dương đòi miên thì cái đây sờ lanh, không miên để nam thưa bẹ lì cam, cha chiêng ở phúc chiêng mà đai dương thế nhôm, hay ở phúc còn đôi kia khát khao prang prai rọc si thưa trai chồng ca chấm ba đồng nam tổ tua rong cang nghe sập cột tổng ngon đàm bay phu đai kia chồng vui nồng phèo để dưới chỉnh chồng con, ở bàn sắp ở bàn chồng ra thay đặt xa con, ở bàn chua bật tét lâu thì cái đây xong nắng thay đặt xa. Thay ra xa rồi hốt mà đo con phênh vây vô tận lia ca ốc và thơm với con sắp xa riêng xôn riêng chom cu sở co chay nâu cô hùng phê sai chùm ca cho ba đồng nam miên bra cao con với tu sở cán tàm miên tàm bàn nâng mập này mùi tiết đai bếp sở ma xam phốt lô trang sầm đai thà miên đa bày đa chia a à, hồn nào ở chia phốc phía cha cứ ở cha khẳng đàm ở cha khẳng đàm nâng dầm mấy nhiệt nhộn cứ nét bằng riêng nẹ bằng hát đòi con trao pro say môn kê tầng o cứ nó khôn ông sở la bà thơm bà sắc xa nó khôn ông ảnh ưu chia lây bà chia lây nó khôn ông thân nạm hà bà chia lây ấy nà nó cứ khao miệt đa bày đa đây nhô miệt đa bày đa nà nhô bằng riêng con tăng phi ở chê xài tăng phi ở chê yôm tăng phi ở chê hao ở bốc tăng phi ở chê hao mà đai tăng phi ở chê hao mình mía bòn con ở chơi chơi cha chơi ai chơi nhom chơi bát chỉ đàm nâng miệt đa bây đa phần riêng tăng phí năng này nhộp rồi hô ta đo phần riêng con ở chế đi nè à con tồi tồi nâng nè vừa xa là khơi nhà bông chạy đôn mua ở nam á sắp bạch phua là phải hỏi chế với à ngọt mà mát đó thế nhớ ô mà đó mà bị phơ ca với mà đó
bạch chẳng bóng con cho bình nợ con về nữa. Mày là ôn chê phục mùi á. À cả bánh bởi rùi mày đi. Con ấy chê mẹ. Con chê cả bánh ấy nắng là nhộn. Này nó khăn ông mà hào xót rương mà hào xót ra nhộn. Wow, nó khăn ông mà hào xót chia đá phải chê. Tha bọc cơ đại thơ ca bằng ra kế đại ất lại chân ủn. Bọc cơ đại kê vai hai mình khăn. Bọc cơ đại kê chê hai mình khăn. Bọc cơ đại chỉ khliang prạ rồi bọc con chào bọc ráy. Cứ miên tay ở phúc hai năng mà đai với nà nhô. Ôi khliang prạ năng khliang prạ mấy nhô. Ôi ta đo phê bởi lâm láng liệp phép hà. Ta riêng mai phía ám phô an. Mai phì phô an. Mai mà phô an mai pram rồi. Hay mai đai xoay thở ọt đế. Nè bờ cha đang kia sang hạ tiên rừng kia bốn cái ọt mẹn tên chlai thở ọt nè nhôm. Sao mà quân phì quân nó chlai thở ọt thế ta. Nhưng châu lòng co cho bờ cháy xong ọt ai trăm ngày khởi. Phần tay con là đang hiên ọt đấy nè nhôm. Khai ạ con nâng vừa tèo thở lá vì ọt ấy tinh nông si vì mơ mọt kê. Vừa khám ạ kê. Anh nắp con nè nhôm. Nè khởi nhé thở năng hay đại thả miếc đa bày ta. Chia ả cha đám chia bằng hát. Chỉ nẹ bằng hát bằng riêng con. Bằng riêng tăng vi ở phơ là o sọc khúc tăng hoa nhôm. Ôi viê cha ẩm phơ ở ba dù mốc. Viê cha ẩm phi sơ pram. Và viê cha ẩm phi panh chạy về riêng tầng pram. Ham con mình ai sầm lạp sát. Ham con mình ai lui tỏa kê. Ham con mình ai bởi bật khóc flow cam. Ham con mình ai phút của hoa. Ham con mình ai pháp tập sở băng. Miệt đa về ta khởi nhà hà mẹ nhộp. Bằng hát bằng riêng con nóng tăng phải năng đầu. Rồi ta đo con thông đăng cái cỡ nâu. Ta tam bằng hát bằng riêng điên. Ai sẽ con phở khóc. Năng ai nhiệt nhộm. Miệt đa về ta cử chi ả trà đào. Mùi tiết miệt đa về ta. Cứ chia nẹ đài cua chỉ ti tử tuôn. Nâu tẹ khởi nay dù thâu. Ban đây thả tử tuôn nâu tiên tưởng lai. Để con trao tưởng ọc ní. Và có thả đòi cắp tử nhu cả tạ về ti. Ban đây thả con tưởng ọc đây chỉ nẹ đăng nâu còn nâu bà cà rẹ. Rồi bỏ miệt đà bày đà rồi bỏ luôn. Thả miệt đà bày đà. Cứ chỉ nẹ miên còn nâu bà cà rẹ. Đó thông thênh hái. Nòm khía chặt chay nâu vọt thô tưởng lai. Miên bài tức nôm chùm nây trái sạch sọc cực. Chút đo miết đa bì đa. Miết đa bây đa chỉnh châm mà thma ai nhở ru riêng. Miên chỉ vật ta đòi vật thầu na. Miên chay vỡ ra. Bài tức nôm chùm nây trái sạch xe na sở nạ. Phê sở chạy sọc cực dương trâu ta chạy chay vật thầu nô. Xong côn quát. Tọp xong xong côn ta đo miết đa bây đa. Phọc và ca rời chốt ở quát nóng ru bàn sốc. Ru bàn chùm ra. Phân tay con chào khá ọt kết đi na nhộm. Và con chào khá ọt đi. Và ban đầu mai âu chỉnh châm ở thôm hai nắng. Ban bay bị mai bị âu tâu phân hùng phê nhá nắng ban đầy ghê anh nhộm. Và ban đầy ghê ai. Ê thoa mà ta sẽ mai lâu và con bay mẹ đôi bị đau mê. Giang chớ nắm lộn phu muối với bị đau. Và lâu tập đoàn phê nhó. Ấy kìa thầm mấy đấy trong từ ly mái chị Lan đã bay buôn mau nắng đó lên. Mà thầm sốc thầm thoáng ấy ở nó. Đấm của phùng cha mê ở nó chị. Tập bị móng đó là ban này na nhôm cái là tầm ra bị ca nghe mai vì dưỡng nuôi tầm ra bị ca nghe cái tờ lên tìm riêng mà ngay à tết nắng tâu mà ngay tâu na nhôm tâu mà ngay tâu đó là phê mau bị tìm riêng với như bài cái lại nắng lưu sâu kịch tha sập bài nó khơi cái phong sao mùi gì đây nó khơi cái phong sáng bắt sập bài chiêng đang tờ tiền ngủ tập sập mót à tết khói nằm kia tâu tập sập mót tiền tâu na nhôm nè. Khan mà lên máy bay buôn đọt cho năm. Mà lên máy mà đón. À khá tao cái bàn tay đây. Tay lên là chất kháng là nhộm. Nơi chất tia à lô ôm khi nhóm chùm riêng xua. Cho mai khi nhóm dưỡng mai chai. Mai khi nhóm sọc sạp bay để. Ây mong mình đọt vô bần ấy bàn tay xua. Nhưng mà anh mở hai kia nơi chất kháng thì ta quạt sọc sạp bay ấy. Sọc sạp bay ấy của khơi đánh chú ngay mình. À, sọc sạp bái bà nà mai đã sở ông bì phá lòng muốn kì mê tập hiệp ấy kì. Bế đồn tài kì. Phía kì rìa dục vân ấy mọc đầy dẫn tê tú. Ây nó à bà sọc sạp bái bà nà ôm. Kì nó lên nước nìa tiết tâu nà nhộm. Lên nước nìa tiết tâu. Dù dù mà phây xanh sọc chân em kì bà buôn con bà phun kì mà lì mai mà đoan ai. Ây ta máu kì ô tinh chùm nay nhà mai nà nhộm. Kì châu thang nông phăng. Châu ta tinh nông băng á, đau cho bạch tiếp, cho bạch tiếp á. Bữa ả nát đốt xài phương đạn nông, tu thay thay mùi buôn phải ảm phô án á, hiện tới nha.
mưa ra là phi mà quan bay mà quan à vật vật đang là nhóm đã cụt lan vô một nhà mai vô một nhà mai dây bị mai nè phê để khơi con cái chọc bị la nói ú sờ bê sờ bai tổng ba ti nhà trao nó bị kê phong tổ riêng trong cả lai nhà con cười phong chẳng là nhóm lược nôm phang chun mai mai à cái nhóm chun nôm phang mai bị bay nè mai bà nói con sọc sọc bác đạm mà khang tất cả con kia màu tam lan bị bay cái dây nôm nó xì ọt thiệt đâu miên tờ so rồi ấy nhóm mai cực phương mà cho chan nó con cho ngủm rồi đòi hỏi tất cả con xây kia nè con xây cái nga phôm đâu nga phôm nó sợ tôi cũng đặn rắn đi lụt bát đâu nè nhóm đi lụt bát đâu dây bị con bảo kê nè con bảo kê nè cái chập đau mà tố tí nhó trôi tự cao tất bàn mùi mà trôi tự chương tất bàn mùi mà trôi tự bông tất bàn mùi tiên mà tự cao tất bàn mùi mà buồn nhẹ màu à cái màu chung kia nè à phụ mà anh bay dậy mà phê xam tập xa mà lỡ chung kia mà đón phẩm an kết vậy đấy thì áp anh mà thì em kết cả ban phẩm phân kết cả ban mùi nó kia ta đã phi kết sàn ban à chẳng khoa chẳng tham tiên tập phê ít tiệt chân cái bài này đó đã đạp phi kết máu tầm lăng ở sài khlêm với ọt miên mai mai xong mì mòn mùi mà vừa sài khlêm mẹ cứ dù dù con màu mà đó mà đăng bàn ấy nhớ à mì mòn phung ở khỉ ấp năng à ấy lấy mấy lấy đó phung ở khỉ ấp phong rồi cho tao con nóm kia phơ sạch làm nó pháp khổm tiệt mai năng tao nà nhớ à mai đấy dây bị bàn sạch mòn khơi sạch mòn nữa liếp được mòn được ứ đạ kê liếp được mòn đạ kê kê nó thọc dù dù tới cho vừa thang ai giờ xì lại nữa mòn phi mòn bấy về cái đau phát khổng tiêu máy cái đầu á khổng tiêu máy cái đầu mềm tên xôi dạy muôn phong, xôi dạy cù phong, xôi dạy trụ phong nóm kia say nhà khế nóng ta đặt khổng đồng phai vô mục tiêu đâu mày nhớ nhông đó là cái pháp hai cái chung kia hai cái tập bài hai chết hai chết lấy cái nóm kia tầm bình với nhai hào con hào bộ con kê tàu vinh ra đọc nông bình cái út phía phụ mà kê mà tôi lấy tiêu máy ở phi rơi đồ la nè $200 à phụ ma nó vừa nâu chất nắng đáy nhôm tiền nó chất nắng ngày gối vừa mau vừa xua thầm mấy dây con gì ai ngày mốt máu lưu thở $200 nè $200 nè dây ban $100 ta ban $100 mọi lượng ấy mì muôn anh phi đó ban đáy nhôm mẹn ọt đấy ban cổ phong hả ai bây nấu sống nêm đắng ấy sống bạc má bay mà rối à nhồn bạn ta xoay nhu phỉ rương ơ năng thế và con chia đo nấu sạch đây vì nếp mình khàn đê hay phê để mà râu làm bát bóng chỉ vật thấu coi dương trâu tại tam bụng phênh nấu tiệm khởi na tiên đo bụng khô để làm bát bóng chỉ vật thấu để chia miệng đa bởi đà rồi bỏ dương đôi ngày nâng chăng là nhồn năng hai bàn xóm chỉ con cắt thì dũ cả tạ về ti bất và cọt men tai và sân ở mai âu slap đọt cho nam thơm đăng mà cho nam thơm đăng phi cho nam thơm đăng bay cho nam thơm đăng ở năng ọt phải dài đê con là cắt thì nhu nên mùi mùi tiết miệt đa vì đa chia bẹp phrom nên cứ và cọt thật đôi phrom mà vì hia là thoa tặng buồn miên mê ta cả ở nát mù thì ta ở bầy khà prong pran a nát sở lanh sở đo con prong say krok nia tặng a mân sở lanh con mui sọp con mui mật sọp con mui hay mà sở lanh con mui con pram nẹ sở lanh tặng pram nẹ con đom nẹ sở lanh tặng đom nẹ chỉnh châm ở ruo riêng miên chỉ vất ai sở tua nâu thịt đầy sốc sma kia tặng a ai chăng chủng phuông bật kia tha đai pram hà tha ban ở khi nhóm và cạ nà sma phía ban bọ pra hai nâng bọ trai bởi chia đo bởi con bởi cha nâng nhiệt nhôm nâng nông vì liệu cả nế có thằng khai bởi năng thời chó sôm pram hà tha nâng môn triệp ta xa hàng vệ chuyển năng hàng sật hoa khi nhóm và cạ nà ban triệp nơi đây ca được bọ pria hà nụ thai hay mà máu sai xong này tí ấy nhóm chọc chương nở chọc ơi phần hiên phải không thầy thầm đá này nhổ má ớt bàn phải thế nhật nhổ bàn phải nè ngụt khlanh đây tới nhổ ngụt đây nè tập bật dũ chọc đây tới thân chia trô âm thường mấy ca na sầm đai anh tới bà sân chia sầm đai anh không phải mau sai sập nửa ti kẹp pi chẳng nè hay chọc
tôi chọc tới tôi chạ được tóc chạ tới bàn cắt máu bạt thì mà máu chạm vào đó xàm xong để tì là màu đập rớt nè hay đập về mai chạm vào đập ra để tì bật tới một khát màu tình bọc cái thầy phẳng màu sái mà rồi hà sọc đồ lại đó chẳng tờ cục cục máu lên nhớ chạm vào mấy tên mà phê chiên để tì đứt chạm vào hôm tết đó nè nhớ là ngay thầy cái lô dường bán chuông khí nít rồi mà đang cao từng bàn bao ngày đắng đó. Chẳng là đụng thái ban bị chia hai đường miệt đà bị đà nhiệt nhóm tưởng ơ, mà chưa thể nhiệt nhóm vô tưởng ơ, mình chẳng ai nhóm vô tưởng ơ, cái này đang nhiệt nhóm, nhóm phó nhóm xấy tưởng ơ đại miên bọt bị đá thì còn vô lại ca lũng bạc, này ca chỉnh châm bọt bị đá ta lũng bạc phần màn ta xứng khăn ở đường đại mình toàn miên cồn ghế nọ bọt bỏ nhiệt nhóm nè, đại ở toàn miên cồn ghế ở toàn miền côn kê còn là mai thì dây phép ôi côn ơi côn mai cả po po côn anh nè bay cửa lô cửa lá rồi cửa bay cửa lô năng và bạn nè côn ơi đôi spi bạt lột stui chăng này nhé từ vọt từ spi stui từ tiệt đây từ chợt từ chấm ca spi stui từ mục và bạn nè côn còn là mai ơi và bạn say và đang lo kiểu lóng á chưa sập mà à qua cái thai chăng nghe nhở hay là xua nhiệt nhôm mà bà ta tan sau ai vậy ta phải dây dây ạ sạch lo po po hai lâm lang stoi nghị lang stoi ắt miết đai sáng ấy là nhôm phẩm buôn khai đập ngày mình chắc là nhôm phẩm buôn khai đập ngày hay nhiệt nhôm phê để po tây tại nhôm của bạn phần màn sầm ran có mình sâu lụa vàng sưu mình chẳng phiên có mình sưu nga có mình sưu cho có mình sưu ba có mình sưu ắt rùa từng ốc mà buôn khai đọc ngay nhớ hay là mai thôn ọt ạt mai chưa thầm mai ọt thôn thế mê đàn đất khơi đàn cá là bàn khơi một con khó nhóm ấy nè à lâu tâm bàn đã bay khai nó khóa phẩm án khóa phẩm môi khai hình chắc ấy khóa phẩm môi khai đọc ngay tiền cá bàn khơi một con khó nhóm ấy đang thập rô rưu sray à bà lỡ kể miên ấy chá lâu ấy đúng ai đăng thập rau rửa sấy và lợn đăng ngày đăng hai đứa chọn đăng cho côn kiếm sạt ớt nữa cần máu đôi tẹp lên đờ rô ớt nữa tích cần mà một đôi lô cả cả đa tử mình chăng sao là chọn đăng chăng ạ bà côn máu sạt côn sờ lanh côn cho bà côn mà cọ sờ lanh ớt nên nhìn nhóm côn là cọ sờ lanh ớt rúp à cọ co sờ lanh mình chăng nè nhóm đại bà cần máu ấy rúp à cọ không mau tự ngắt một hầm hầm nữa tham áp này lụp lụp chăng ạ ôi dù bọc chào cả đá khó là anh sẽ lãnh ấy men chăng đi bọt sẽ lãnh men mẹ tham áp và cao ban phần đăng đi quạt sẽ lãnh con quát quạt là tha quạt nâu đó quạt sẽ lạp cho tham áp tư tờ phân tay mà đài na cỡ đôi mà đài na đây nhớ sẽ lãnh con tua con đang cao mất trở lên phần ấy có sẽ lãnh con cao mốc ạc miên mà riêng đây có sẽ lãnh năng chật mà đài chăng ạ sẽ lãnh con chăng ạ hay nhiệt nhôm ạ lúc cựu bếp có tha không phố bay cửa lô từng ngôn đó bì cửa lô cửa lát tự bay cửa lô hay mơ mai dư spi và màn khai phẩm buôn khai đọc ngay à lâu bong bong tầng á đem toàn bộ phố ôn ôn cái đây dương 300 thư ấy vì sao đấy hổ đồng thơ được cùng ông nát thật là ngà ban bì cửa lô cửa lát thế mình chứ à nói ngay bì cửa lô cửa lát được bay cửa lô ta thật là ngay khổng chùm nuốn dù mà chóng đặc bà phố bị mốc à mai dương po po dương ở à, mách dương tròn chăng tròn ấy thưa đến mai dương chăng đấy bà từ what spi stoi của lâu năng ạ từ xa spi stoi của lâu năng từ bon chăng spi mau tiết ạ à. Spi ban của buôn khai đọc ngay nhiệt nhôm bạch ở cái song côn ấy ở cái tàu cho ở cái spi ban đấy nè nhôm nữa nè ngay mà cái spi ban đấy tàu cho anh tròn ban ấy và đây chăm đòi dũ về về anh biết đó tầm mặt trứng của vật con tức từ phía ngay từ tròn ngọt thế cho mai dương cũng buôn khai đọc ngay từ ăn mình chẳng nhiệt nhôm đúng á ní cứ chỉ phiết khóc nia là viên côn đang mà đai và ba anh chẳng nè nhôm để quạt trầm dương luôn hết nè và ba anh chẳng ạ giờ pê chlon tử lê nhiệt nhôm miên tử lê đọc ngay nè pê dương chlon tử lê mình bèn miên tục chào thế nhiệt nhôm ạ hãy dương chlon lê đi cồn tích con tha chlong tử lê cả na lưu bị đồn ta mất tà chlong tử lê phát này bà tầm mơ nâu phết qua đặt chlong gió qua bà sốt bọt cho hai đây anh dưới chlong tử lê ạ
chlong tờ lê chlong pi nẹ con quạt chăng nè quạt đạ con quạt đang đạ thọc ná đấy bằng quạt hai pi nẹ con quạt chlong tờ lê tức vật phòng tức cuối phòng miên sát giả hào tiết quạt hai pi nẹ con quạt nè nhớ mần chăng nè nhớ nhớ đang ngay thọc bổ sốt bắt tao bỏ bạc phần màn hai tờ lê chlong chăng phê khla tức tờ lê cuối con slap con ruốt tại bà đái mần chăng nhớ nữa phê khla ruốt mà đái slap con phê khla ruốt con slap mà đái chăng ạ bà bạ dặn nâng kéo chú mô tài chlong tình lê bà này dương à lâu ạ tê khlang nhiệt nhộm mơ thức bôn cắt tình nhu ôi mai ấu xua mơ sạp bật thô mai ấu nè sạp tờ đai nâng hay mẹ nè sọc dương ấy nè cục cơ lai anh chăng đời ấy đời thạ thô tì xa ná sạp bán tế chả chả khiom kvây kvây sạp bật bà nè chị bị xe bị con ơi mai ơi tờ sạp thô ấy bật chương mặt bàn đôi chà tê chọc chương đúng mà hai chọc cái đại chăng à nè mà đôi lột năng mà tê lên pì màu à lâu ấy năng anh ta tao bật bàn đó bà bố đạp thô tại chọc chương bà mà chưa ra bà bố lấy bia mà dục từ lưu chà mà chọc á mình chăng xưa nè lấy bia mới cái đây tôi chọc chương á mà dục từ lưu là nhóm đã chụp lên mặt đăng à chọc lao với mà dục từ lưu á nghĩ sai lên tiền cả môn chủ chnam ấy nó đắng ai tân tai nhiệt nhôm trâu vô nè nghĩa đa bị đa miên đầm lầy chân sầm hẹp lơ côn pro sầy tổng a à. Chấm nay côn pro sầy nè nhiệt nhôm nè côn pro sầy cái priệp thiếp được phai chữ bùn vàng nhiệt nhôm là phai khá chẳng mơ côn nhiệt nhôm phai ná nè côn tì muối côn phai thnào côn tì pí côn phai phai xoài côn tì bay côn phai nè nón côn tì buôn côn phai cột chma hãy chẳng mơ côn nhiệt nhôm côn mùi ná phai ná chẳng sắp nè côn phai thnào phai thnào thì phai mình chăng nhôm phai tực thnào nấu cháy tự trống bàn tực mà phai còn mọi cái lì chu vì chu vậy tại bởi cái thứ là phai vì phai mình chăng đó là phê thnào nâng tôm cho mà thơ nôm thnào phai thiệt mình chăng đây nhôm phai là hốt này côn dương kha vì là o tăng vì nấu tôm chẳng thông lăng đâu tật đăng côn mai ở tiệt à đăng côn lại thnào tôi phải nâu mũi mai cả thử đăng côn nâu mũi âu cả thử cửa rút quạt đăng côn quạt cửa rút bà để bát quạt ca hơi miên phật đây bộ phun cả nơi tập ai em tiết nực khơi nó cửa đô bà ca đã côn bạc quạt à đăng côn lại thnào nữa chắc côn lại xoài xoài bị cháy hiền chu vẫn chắc đỏ chá đỏ túm mất xoài đang phải em hộp mũi bài dây dây tà ta hộp mũi bài chẳng ai nhá xoài túm á chờ bắn tay bà xoài nâng cháy xua đặc cháy phở ca ca ẩn cá lỡ miếng xoài cháy mở hay chị em bà hốc hay chất ở sát mở bạch tha như còn dưới chanh tự mọt mặt đây nâng ai vì chú mến bắn tay hộp ca mình chắc nha nhớ tờ đờ tôm nó về phà em con dưỡng khá về đâu mùi dưỡng ạc miên ai ao dương đề nhớ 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 đồng sạc bà bán á ạc miên ai ao dương đề bàn tay ạt đại liên chê mai vinh đế bàn tay mà đại liên to mọt mai ơ vinh đế mà đại liên tiếc cả phiêng mai ơ vinh đế mà đại liên sủm lọ mai ơ vinh đế cô nâng cả côn phải xoài đó là PK hai miên vào đây vào phốn nọ nó khơi nhớ phải mất xoài tôm mở nó khơi nhớ mai nhóm mai à lâu nhóm miên côn ai nhóm châm côn công của bạn á cho chùm nua mai ở nhóm cả quận trăm nhóm ta làm bạ phần mán nữa nó khơi nha nhở trăm con anh và ba nó khơi chắc cả mai trăm nhóm và bà ở mình chưa bằng trăm con dương xua mai ở dương trăm dương thử xua lại bằng xua mới xua về ba để nụ thai phải chạm mình chăng bong bài sử lụa từ côn ngánh nha nhở côn to prai đã lâu rồi ngay nhở chừng anh hay bầm chưa mẹ anh côn dương nè đọt tây bầm mọc rốt nà côn à nê côn ỉ nê mọc rốt nà bà này côn dương ở đây tôi sẽ bài kinh chương mọc đạm mặt kháng đầy mặt kháng chỉ lụt học ở đây chẳng ảnh tiệt nhờ mình chứ không thành dây chăng nhợt nhôm đấy lột lắm phải tọp miền côn đi ấy ta thế lột cũng lo hay bồ tài dụ đọc buôn chứ nàm nè nàng này bắn tay nhiệt nhôm xua nhiệt nhôm chăng thằng ôm mờ sắp tập bà bài chăng mình chăng nhôm bà bà nè ta là phê côn dương nè bà ca mốc ngày chẳng là nghi ngày chăn nè côn đang chử mau đập pi cái đà là thiệt mai thằng âu sầm hèn lụa ạt nhiệt nhôm sầm hèn lụa ạt thế
À thế kết chỉ môi ấu hình mái này dưỡng á. Mình đang thà con đang chư đừng ru hồi cũng sắp nữa. Tập hiện xa cái này bật đăng ruột slap vô tập pet cầm nói về slap nghĩ bàn con đê vô đào pet pet tập cài ở pet cầm bông chám mặt hiền mơ đê tòa tập pet ca là mai còn thẻ bộ pha dương tao tao đừng vô bạc luôn anh ắt mà sen cái hiền tao đây miệng đại thọp chăng ấy ắt mà sen đấy na hiền đoàn con tập pet và đào pet nó bàn được che ở vía tập vĩnh nhau tập lụa đầy mặt đông đứng tao tôi lụa câu mà nông nâng tăng cái lộ bàn lối vô mà mơ con phụ dương ăn miên lối thế cái lộ bàn con nâng ru láng con nâng rộp xin chầm dương thấu át nhớm nâng ai à nâng chăng nhớm ta là phê thế nhớm chứ ngay nát âu mai nâng rộp vô ngày nâng cho hả lâu vâng mà nhiệt nhồm bình thật mà thì họ sẽ đáp nó vâng mà nhiệt nhồm bình cho bà sân bà nhóm chữ ta cô na đại hiền lụa cô mà nâm cho mai đập pet đấy mớ nhiệt nhóm cô na hiền lụa cô mà nâm lợp đầy mớ rồi nhé mà tặng ót hắn đang ngậm miên nè na lợp đầy mũi bà đây ta ót miên này chẳng ót ót đây miên cô na đấy sọc chật lụa xài co bay tầm lắng á dù mai không tập pet bạch kết đẹp ôn ôn anh bon cái lụa bay tầm lắng á đặc mai tập pet ca là mai ở mai chia mai miên sạch chiêm mà âu chia âu miên sạch chiêm để chám mơ đàm chê chai nâng chăng mày đây đọ cho cà mòn ngực ngực bàn đây vô mà bà ớt miên là nai vô tập pet phóng bàn đây cho nhé hay nhiệt nhôm đỡ hay địch côn thôi tập pet ấy chỉ bật thở ngọp và ngọp vậy nó về thở mến và thập phóng slap ở lâu nâng ạ bà này tập đó pet đã oxy xế nó nó rùa bàn pram nửa ti đi đây mình chăng ngực ngọt ngực ngọt bàn pram nửa ti đấy nè nhôm nữa bạn khá nè nhóm ạ tê nó gặp mà bà chị xử mẹp nhiệt nhóm và sạp bây trẻ đi chà nè anh ấy con phải xoáy cả hai đằng con này anh ấy con tì bay con phải nổ nông nhìn ông xóa lấy phải nổ nông xóa là hát phải nổ nông á mẹ ngại phải ấy kéo nó phải nổ nông phải nổ nông đấy bị cháy ai xóa bàn làm chăng ấy chá có bán nè nhóm nữa cha bàn ta đòi chả hay tôm thứ ấy bàn là đang nhiệt nhôm mới vô tôm thứ ấy bán đặt bàn đấy nói nhôm nữa bàn bắt đầu sọc đặt má bị bàn là sai đang mẹ đọc chân nàng chẳng hết là ngay bàn là sai với rồi mẹ đọc chân nàng bà nó chơi ai slo bán ai cha bán tại đọt tôm sai với nó đọc chân nàng côn dương đang chăng bà con phai là nôn nơi bị khmê nhá toàn ca hay bị quạt nhô mày miên côn ư miên côn miên anh tích còn nó khơi quạt đây miên anh tích hiên to mọt quạt còn là ca hay bạc xôn đó mà ca hay tận đâu có phông thông bạc nó có phông thông mà ca hay tận đâu bệnh bắt một bệnh nhá tất cả nó khơi ngay cái bàn kia kia mình chả này cái chó cỏ phía trẻ nhận nhôm chạm sạch đắp mà chị thay trẻ khàn khơi mục mai mình được tôi ấy cầm ao để bắt mục đấy ao ở nhà khàn khơi mục ấu miền tây nhỉ ha cầm ao để bắt phẹt trá mai bị tui khơi nhé ta khơi để ấy về về sợi nhành mà được phèn tì sọc mai mưa được ấy cầm khán cầm ao để bắt mai bị tui ban nè hay là ý ý đó cầm khán cầm ao bắt ấu ở ngã ban nè chăng à bắt sốn nè nhóm nhìn nhóm đại lực bịa mai mưa đại trẻ khai rẽ chlong plow con cát môn ấu bàn cháu bò tà hay tiết tật lịch trong rửa sấy trầy kriêm sờ cà tật lịch trong slá cặp phứ hai là cột đại lư ấy nè đại lư ớt nhóm đại lư ớt ờ bị bù rán nè nhóm nè nhóm mà đại lư khai rẽ chlong plow khai nó côn dương á chlong plâu nhìn nhóm đang chlong mà giật chlong pi cả bông chám tật nấu xìm riệp chlong pi cả bông chám tật nấu bình chlong pi cả bông chám tật nấu mà lê nó Australia nó Canada nó Sài Gòn đầm rịch chừng đầu hay Canada cái chlong plâu côn cạt môn áo bàn cháu phô ta cháu phô ta nhìn nhóm mơ mơ cháu phô ta mà đây này cháu nâng côn nó phải chê chiêng dương mà chẳng
À, lâu nhiên nhóm con trẻ chương dương hát hỏa ngay năng ạ. Bà chưa nhiệt nhóm vô công chụt tơ mà chạch mới chạch chạch ế. Hay con dương cái ai tử hiền phênh ạ. Chắc mà với bà công chụt tơ bà stọt chùm đi anh. Cái thà chùm đi anh cái stọt chạc đi đúng không? Thế bà móc cái chạch chạch. Ai nhiệt nhóm đảm bà hiền phò lè. Mình thấm phân năng ấy mình nhiệt nhóm khá cả tù tù hiền chạp chạp không? Mình khai khô. Mình chẳng. Hay cái tình tu sạp ao ấy nè mày à. Nhóm và bạn tiện tuông mùi nạ đợt tây nè. Tình ơi mà anh mày à nè ban tu sạp mà khẩn là tu sạp rô lột chừng pi chừng bấy nè nhóm. Là ngay đang cho chả ná phía áp kê nè. Chú cho anh cái cho chả ná vậy. Cái phía đó là dây cho chả khiêu tổ tu cho chả hòm bật. Dù mà đạ lưu tóc tò nhò mèn tên hào kì hào ấy với nhò hả. Tao tình tiệt là ấy nè nhóm. Khánh cái chè dương dương nghe. Chè là hốt cái chè đạp mà à. Chụp căn bộ phút sạch sạch tớ mày. Nhóm tổ riêng nó sạch sạch đúng là ổn à mày ơi. Kì vô ba bì mày anh. Kì vô bọn bì mày anh. Kì vô ba tổng á. Bì mày bì áo vô đã thàn xua. Trẻ mẹn tết nòm chăng à. Tớ nòm tớ khuyên kì trẻ môn dương ngất. Kì bò ta đà lên, bò áo đà lên chăng à. Họ đã qua tê sập hiệp. Tê sập hiệp mấy. Qua bì thong đi sạch sạch đi. Mấy sạch sạch đi mày. Kì trẻ chương dương. Trẻ rõ hốt. Dương phở riêng trâm tại bát chà chà nhóm phiệp rùm tùm năng sẵn tán. Mày ơ ai khả nông sát chè chà lai phía xòm rùm. Bắt này kì chè chương dương. Kì lên chà lai bát lên chà lai chá. Kì chè chà lai say. Chè chà lai ư. Chè chà lai anh. Thế nhé. Anh đang chè chương dương này nhóm nữa. Chè hả. Dương đai phở riêng chăng ấy. Anh đụng thay đại nhiệt nhóm thua phở riêng ấy. Rập ở con chê. Anh đi hả nụ ấy. Bạn ta chê dạng na cả đó nhóm là sợ bài chết chuyện này. Không chăng con khoai là nổ không chăng ạ. Bạn ngạt sốt này nhóm. Là ngay ngạt sốt đúng không. Mà chân em ớt mà đòn. Mà chân em ớt mà đòn. Chùm bắn. Pi đón á. Chùm bắn chùm chân em. Mà ớt. Mà ớt đang ớt ớt xuống bố lê. Chùm tờ mật phẹ mày đi. Bà tóc sở rôm bà man phong. Chùm phẹ phẹt kì phong ấy phong. Ớt man xua mày xua âu ra. À lấy được cái ai nó sợ bài ôi sợ bài. Chỗ chân em đang ngay sẵn kết mơ nhận nhóm chỗ chân em ta mấy. Mà nó sợ bài được cái quát ai mai nó vươn mục. Tâm số lắm cho bà thư chồng phâu ấy cái claim điết nè. Dễ dễ à. Nâng ngay. Ấy là sợ bài phát mà sao sợ bài chạc tức không. Dạ ngay. Bọn chỗ chân em thơ mấy sợ đây mà cùl. Tại ba khơi nhớ sẵn vết ọc trà. Chùm khní lên bia từ túa tì bà đà. Khlèm sách phật ra từ túa chân nằm thơ mây. Cầm mông cục tức từ rốt cầm lọc. Bù rõ bần lõm chạp bá sầy sầy. Cục kích cho lạc chuông nâng cửa thầy. Ta chô chân nằm thơ mây bà bây tròn nà. Bần chô chân nằm thơ mây đáy bà bây bật. Chụp chung nhiệt mất miệt nà bởi đà. Tự bọn sẽ đạp thô, bởi xong tế sản à. Chúng ra ớt mê ta, đòi khá nê nè khá nê. Rùa ca rùa nấu, miền tích tuổi nè. Ai xa lắp, bọt bạc, cổ bên về lìa. Vì giang mà nụ hồi lâu, chả ơn chí cút mà sao chìa. Rùa nạ, cổ ơn kìa, ngọp chả ơn chuyện chạc. Cơ nhớ. Nhìn ông đăng đây, đăng xa lắp chả ơn chuyện chạc đây. Đạp tập bọn miền đăng ai cổ nạ chả ra cho. Vâng chạc. Nàng ai, sạp tâm tích lưu sọc ni, tích lưu khẹt ni. Hay sạp ọt đôi dương ấy nè. Bởi nhiệt nhôm sạp tâm ai miên côn chào mơ ba nè. Tại sạp kia lâu ọt ấy, tại nhách ngặt chân tâm hoang ọt miên lưu ấy sọc. Ngặt chân chỗ khó mà con tâm nơi, miên ọt miên lưu mọt mặt. Đào ơ đôi chắc ni, tích nôn tích. Nàng ai nhôm, đại dương tâm ọt ni. Có bây chế kết vì cha đàn na tâm ọt. Chế vì xét, tâm ọt côn đôi khai nở nồn. Chắc côn tì buồn. Con phái cổ chứ mà. Nè. Nhìn ông score cổ chứ mà hả? Score à. Phụ nó khai cổ phong chàm chứ. Mình sọc mũi chứ mô ta sọc. Cổ chứ mà nghe nhé. Cổ chứ mà bị cháy chú lửa mông mày. Cho đọt tổng mạch bình này. Chú lửa đá ấm nhớm. Chú thuê đón á. Đó ngay. Chú mẹ anh tên nhớm. Chắc mà này nó vì khmer ọt đăng côn mai lửa mông nè. Cả hỏi lệnh đăng mẹn tế này. Đăng miền khá hiền chi mai vinh của miền này. Miền khá hiền tiệc mai vinh của miền tiệc ơ vinh của miền.
miên kha thời tiết giật khơi sầm phốt chi mai ở cả miền này ní dương cua kết bị cha na tầng ốc khnề na nhóm tờ tầng ốc khnề bị cha na nhôm cha cha hạt mà ao bị cha na đấy nè cồn chào nhiệt nhôm đấy để ao bị cha na nè nhiệt nhôm vô lại anh đặt quạt phong bọc bạn na nhóm về tận địa na anh đặt ở phục mà đai phong kha từ slap từ lẹ nở ruộng đời xa dương chật chùm bắn nhiệt nhôm đăng à tất cả nở ruộng prai đời xa là na nhóm đời xa dương năng na chỉ cồn chào năng à sốc chất sầm lạp sản vô máu hình trầm côn màn trắng nè nhóm nữa sốc chất lúi bỏ kê vô máu hình trầm côn là côn ruộng à cam nắng ấy sạp tơ tơ cao prét nhóm tơ cao nửa ruộng cam trắng nè tơ cao prét cao nửa ruộng ai đọc bưng côn trầm côn thì thơ bòn ao thơ bòn ao vậy nè mà chân nằm toàn squal vọt mà đòn vắng thơ bòn này hay dương đấy tập cao prai tập cao nửa ruộng khom hồ rồi xa cái chạm mưa cái thư bon nói cái thư oi phong chạm mấy nhau mà ạt hay là ạt tức là prai nửa ruộng đây coi nhé nè à tham à oi nhiệt nhôm tổng ó trai hít bị cha là nè bịa mối này dễ đành che à vậy khăn ông lốp cao trụ hẹp khơi chứ bác cờ lát côn mài ẩn cô nửa ruộng thông láng trâu rộp lầu song côn mài ẩn tớp trâu chứ bạp ba mình bán song côn ở vấy thùng đồng cầm tay xây mâm trai cửa lạp rút tranh bịp tia mình bán pháp bỏ nhép tam pro pro sài hà cổ trái á là ngài chậm nay côn pro có đôi khỉa cầm thơ rực bia mà nụ bạc xà bỏ côn khuôn bán ao xây xà rộp đạch sang khá cho mai ẩu mai ẩu chừng châm đọc mà phê cho năm côn ban sang cam kia sầu rốt tranh bị tê bạt phliem tàu ta áo mai ấu nào xa là vầy khơi nhé xa là ấy nhôm ạ tàu bạt tàu côn đang đôi chỉ vất bao nhiêu nhôm chẳng bạt côn xa là ấy đôi mình được cốt nhôm mơ niên và đai cha mở nam môi côn đi thở khay chạp nam môi côn đi thở đai tam tức tim phốt niên và đai cha chỉ cốt khơi nhé à sai ban chuột bệ sơ ma sam phốt đấy bản địa đang tra đằng nọ thọ, tại cả nó à sai đằng côn á mà đại sập chật chuột mình chẳng, thôi mà nút li li đầm bay chuột rồi xa để côn, nhé, à ba phải chẹp vào nhận nhóm côn dương á, phải buôn đằng tại côn nhôm mùi nè, nhôm mai ti côn nhôm bạc ban nữa, côn ti mũi phải thế nào, côn ti pi phải nở nong, phải sai. Côn tì bay phai nở nô, côn tì buôn khổ chma, côn nhôm ấy côn phai nè. Mới nhóm côn nè, côn phai thân áo bao nhóm ạ. Nhìn côn phai thân áo đấy. Đôi cầm hò nè, đi côn ơi, bà bạ hò nè. Bà hương phai nở nô, đôi nhức cũng thích cho bọn. Thấy nhé. Nhìn côn phai nở nô á. Nhìn côn phai xoay ấy. Chấp phai khổ chma. Sao về đang bật đây bầm miếng đôi dạp rồi mà thấy nhé anh đang nhận nhôm vô chăng á hay bảo san bà dương thằng ốc kia chỉ côn mình hai nhận nhôm này bà dương thằng ốc kia chỉ côn vô sống đây thôi chăng tớ ở sạp thằng ốc kia tam rồi lộc thì là ca ở sạp lưu thằng ốc kia hà bảo san bà dương chỉ côn dương cua thơ ai ạ bà đang tài dương đấy đúng rồi xa quát lủng bạc và đang tài dương cua thơ ai bằng côn bảo sẽ mà lực ở nhóm trai đi bị cha là na chập dồn nên bằng bằng ổn ổn dưỡng nè ở chết cái nết vật chia chết cái nết vật chia nè thì mỗi là kêu phổ biến lệch bầu lệch đó lệch ai tiết lệch côn lệch ai mũi tiết lệch chạy chạy hạt côn chạy mình chẳng à lúc bằng phó bằng xây nát của chạy đây lệch bầu lệch đó lệch côn lệch chạy lịch bốc năng bà dương chê bốc pi bốc một pi bà màn buồn chả lỡ bà con dương miên buồn nè bốc nè đây nè con mà nè ao lưới mà mơn cho con buồn nè bàn bà màn mơn buồn mơn buồn mơn chùn mè à, bà sân dây mai ao nở hú mà nè pi mơn buồn nè bà màn phẩm bay mơn chùn áo buồn mơn mai buồn mơn khơi khơi như này nhá nhóm lịch bốc à nè thầm ai hiến đồ chlam chăng bột nền chăng nè à lâu bà con buồn nè bài tiệc bài bài năng à sầm lo buồn chàn đẻ con mũi sò nở nón con mũi sò ấy sò thanh nào à con mũi tiệt ấy chè con mũi tiệt ngào
buôn chan khơi nhớ khơi ngay nhỏ ngay vậy nhổ mình chưa nhôm ngay nhỏ ngay vậy thì che lấy bốc à là vật hạ mai ở nơi luôn mai ở côn mũi ban ao mùi côn mũi tiết ao mùi tiết sờ đốc mình buôn ao sờ đốc mình khao buôn này sờ phốt mình buôn này khơi nhổ mà cái kết đôi hạt ma nó dây dây tập bay khai đốc bà phù hòa lâu nâng mình chưa mình chẳng để chấm là ngay cho lịch đỏ mình miên pì thế này mình chẳng miên lịch son môi tiết nó pì năng à môi cái hào lịch đỏ môi cái hào lịch son ban này bà con trao che thôi lịch son lò chuyện son chỉ bẹ ai chỉ bẹ bài trương vô bài trương son quạt chỉ bẹ bài quạt cả quạt trăm dương vô bài son quạt bà chỉ bẹ lôi quạt vô lôi son quạt chụp bẹ sấu quát vừa sấu son quát chụp bẹ tia quát chụp tia son quát chụp bẹ ai son đang nhổm pan ạt che son thế bẹ che che lịch đỏ chẳng ạt quả son đỏ đang việt sự điên khnien nè việt đôi khnien nè pan tai ạt che lịch son che lịch đỏ hớt đỏ vì mai tịch ngày thoáng đỏ tiền là nghĩ đỏ tiền bờ bay tia từ đâu ngay mình sâu vào má đấy bờ tia đâu chết đắng á nè được tiệt tù mục chăng à ai đã mong mạnh đắp mưa chỉ kẻ ăn bài mai à ắt chơi sói nè mưa chỉ kẻ ăn bài mai ao tầm mai cho phải lơ giờ kẻ ăn đây mà kháng sực khơi sầm phốt đây mà kháng cả điện cồn mà đó mà họ chỉ kẻ ăn bài mai mai bà này sò ngày đang mai ảnh sò lập bầu đấy nha ôi mẹ sọc mà cha nó đây trong chỗ chặt nè lập bầu nè ngay khởi nhau mình lấy đỏ nè ngay đang đỏ nè hớt đỏ mà chàn là nghịch mà chàn tiệt ta bà khơi xóm mà sâu vào má nữa nè nhóm bà chỉ khẽ ăn đâu tia chàm mơ mày anh cá bàn tử lên tia kia chết kháng vậy còn là mai chênh tử lên tia kia chết kháng côn cái đây lương hứng khóm tia kia mà đo chỉ khẽ ăn mai mai lúc nông chỉ khẽ ăn đâu tốt đó lúc chào đó mà nhóm khơi tực thấy lui tực thấy khơi tực sẽ yếu lui tực sẽ yếu khơi thấy xa lui thấy xa khơi bị chê lui bị chê khơi mấy lui mấy khơi tầm lui tầm chênh mà khéo với khơi côn sực khí mai đam ló đọ mà cung một tiết à và đó sọp tiệt quạt hộp nia quạt thực phẩm ơi nó nâng đọ ấy chưa chân dân thử thôi lấy son á son quạt khơi nhé à lấy côn côn cứ thuê mình chẳng và côn thuê nè côn cứ chìm ra hết nè ấy côn đang nhận nhom vô lai tào dương chỉ biết ai kha bảo dương ạt song căn được cao lang hơn nhóm chia diêm được song tọp quạt chạy còn màu hết chạy chạy khnì chậm khnì buồn nè tiệt à chạy mày nè bong anh vô mày tuần đầu thì hãy mà đong thôi á thì hãy đuổi anh đâu khai ngay chứ nè thì cồn nhóm buồn nè cồn môi nó có phong thông cồn môi nó có phong chạm cồn môi nó rắt nè cái đi cồn môi nó sưng thành buồn nè lời anh à bong vô mai tuần chấm mà cái phong thông mà chạm anh vô chấm chăng mà chăn mà chăm mau chăn làm cuối tuần đầu thì anh đong vô mai tuần cái phong thông mai em coi khai cái phong thông mình chưa côn kính chấm bay bạch thay là sao đôi cả dương thở quan chấm chăng cho mà chăn làm hay còn mai à bong tê tuần tươn nè thở mau với nhỉ đong à xong mai mà đong á tuần đầu lấy khai sưng thể anh mà đong á mai mới trong mà chăn làm mà tuần qua sưng thể anh như thế cho buồn khát mình qua buồn cái này này mình chưa cho bà côn lên mà thấy buồn rồi côn mà lôi ấy thử mình coi và mang khai cái đóng ấy nhờ xong bà chọc thơ hay chẳng chọc bà thơ ruộng chụp này đồng bày chơi thơ la cái đồng bà thơ mà tiên đồng bọn của sao bà ở lộc mà chả tiên bà thiên bọn để ban bà rộp thơ nia vì lìa cả ni xong bột bò sát tổng ốc ảnh mô thần niên bọn nia vì lìa cả ni đồng bày xong rạch nâu thơ mà tiên bộ quý bà nhà cực nia xong ảnh mô thần niên.